Yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv Yesu. Maiv gunv buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, yie dingc hnyouv zuov jienv Ziouv aengx njiec daaih. Yie ziouc duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz sieqv jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-nimc, cingx zuqc daaih yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie bun yie benx maaih daanh hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv nyei aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih hnoi se benx ndau wuov 4 hlaax 16, 2023, duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz doix jienv naaiv yie mbuo mv bung naaiv benx leiz-baaix hmz muonz, se laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng aac, fin-saeng yiem longx nyei fai? Yiem longx nyei, baengh orn nyei oc. Gorngv-kaeqv gorngv ndau wuov leiz-baaix hmz muonz mv zeiz haac leiz-baaix cietv wuov muonz aqv. O, zeiz nyei, zeiz nyei, yie tov zuiz fin-saeng, mbuo longx-longx nyei, zanc naaiv se haiz leiz-baaix hmz muonz. Fin-saeng haiz kouv deix nyei ih muonz naaiv weic zuqc ndau wuov a'ndorm ndau wuov jiex heuc wuov norm jiu-baang heuc ทุ่งนางควร naaiv yiem wuov ทองผาภูมิ กาญจนบุรี saengv. Wuov norm saengv naaiv maaih mbuo nduqc norm laangz hnangv, fin-saeng, maaih nduqc norm laangz hnangv. Se maaih mienh sienx Tin-Hungh se zoqc nyei oc, maaih buo biei buonc nyei naaic sienx Tin-Hungh. Se mingh tengx duqv i nzunc ninh mbuo mi'aqv. Naaiv ndorm caux ninh mbuo zoux leiz-baaix, caux ninh mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix. Ninh heuc ninh mbuo zoux nziouv deix weic zuqc yie aengx zuqc gaanv jienv nzuonx caux sien lorh daaih ih muonz mbuo buangh doic yiem naaiv nor. Naaiv se yie zungv zunh baac doz hnangv daaih, guon leiz-baaix hnangv yie daaih mv duqv caux ninh mbuo nyanc hnaangx lorqc, mv duqv caux ninh mbuo jiu tong, yie daaih gaanv jienv nzuonx. A'ndorm 11 norm nor jiex cuotv liuz jiex ndau wuov ทุ่งนางควร yiem ทองผาภูมิ naaic. Nzuonx taux Sicaan taux biauv nor se aav lamh taux juqv norm ziangh hoc naaiv, haiz buoz-zaux mau deix, fin-saeng, haiz buoz-zaux mau deix. O, kouv nyei oc. Mbuo nyei buonv-sin, buonv-sin yietv mau daaih nor zoux bun mbuo nqorngv-famv yaac ndau wuov nyei kuonx caux jienv, zoux bun mbuo nqorngv-famv yaac qiemx zuqc hitv kuonx caux jienv. Hnangv nor se daaih haiz mbuo mongh longx-longx nyei leiz-baaix fai leiz-baaix cietv aengx gaengh hiuv wuov daaih, haiz mbuo longx deix, nangh nzangc nziepv deix. Hnangv nor se longx hnyouv aqv, fin-saeng, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Ih muonz mienh muoz buatc mbuo i laanh hnangv, weic zuqc aav laai ninh maaih mienh lunx mienh nyei wuic yiem wuov jiex Meiv Janv oc, yiem jiex Meiv Janv. Ih muonz dongh benx nqa'haav laai wuov muonz aqv, zinh zaang laai ninh heuc daaih gorngv, gorngv-kaeqv aac, ih muonz naaiv daaih nyauv deix oc, mv haih duqv bieqc caux ndau wuov, mv haih duqv bieqc buangh fin-saeng, mv haih duqv caux jienv cuotv naaiv dienx taaih nor se ninh gorngv heuc bun mbuo i dauh cuotv ndaangc aqv nor. Se mbuo i dauh zuqc juangc jienv jiez gorn cuotv ndaangc. Hnangv fin-saeng se gorngv mbuo i dauh jiez gorn cuotv ndaangc nor, daaih maiv mienh gorngv waac camv nor, daaih mbuo i dauh ga'nangv deix mv bei, bun fin-saeng njaaux camv deix. Hnangv nor bun fin-saeng caux mienh jiu tong deix maah, fin-saeng zoux deix nyungc fai? Deix nyei ih muonz ndau wuov gong-bou zungv beqv deix bun gorqv-kaeqv yaac bun laai. O, meih mbuo gengh tiux gong camv gauh lorqc. Koi wuic naaic longc ziangh hoc gengh camv, haih oix zuqc liuc leiz ziex yiemc ziex yiemc gong-bou. Ndau wuov yie bieqc hnyouv taux koi wuic ndongc haaix qiemx zuqc ziangh hoc qaqv, m'njormh jaax caux gong-mienh deix yie bieqc hnyouv nyei. Ih muonz yaac mbuo dauh mienh muoz oc, mbuo ndau wuov zeiz nyei hnamv daaih mbuo nyei gong-bou nziex mv mingh ndongc da'hnangv muonz wuov ndaauv, weic zuqc ndau wuov yie ganh yaac ndau wuov yietv ziangx liuz nor, yie oix zuqc cuotv, yie zuqc maaih jauv maaih gong oix zuqc mingh. Hnangv nor, dongh wuov mienh muoz oix ziangx siepv deix wuov ih muonz haih benx dongh naaic norm qangx mv bei. Tov mienh muoz daux gaux oc, daux gaux weic laai. Ninh se ndau wuov maaih wuic oix zuqc dorh wuic liuc leiz gong yaac daux gaux weic gorqv-kaeqv. Ndau wuov nyei duqv qangx hietv deix kuonx, a'hneiv duqv buangh mienh muoz lorqc. Ndau wuov yie mbuo yaac mv oix pienx meih mbuo. Mv gunv ndongc haaix gong ndongc haaix beqv, gorqv-kaeqv gong ndongc haaix beqv niuv cie, liemh hnaangx mv duqv nyanc zunh baac doz, mbuo orn-lorqc jiex nyei ziangh hoc gorqv-kaeqv zueiz jienv caux mienh muoz nyanc hnaangx. Wuom lorz haaix deix naaic, dongh wuov mbuo orn-lorqc nyei qangx aqv. Mv baac mv duqv, oix zuqc ndau wuov guangc jienv maiv duqv nyanc, oix zuqc ndau wuov aengx gaanv jienv tiux mingh liuc leiz ganh yiemc gong. Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun, Tin-Hungh ganh bun lingh wuonh nyei lai-hnaangx mbuo. Naaiv se longc hnyouv duqv buangh mienh muoz yietc zungv ih muonz oc. Camv zoqc se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem nyei. Zaqc fin-saeng gorngv naaic za'gengh zien aqv. Fin-saeng benx ziangh hoc longx jiex naaiv mbuo juangc jienv zoux baac leiz-baaix liuz nor, zoux dangh leiz-baaix caux mienh gorngv waac la'haaix, jiu tong la'haaix, nanv buoz la'haaix naaic, ga'sie haaix benx yietc norm qanx za'gengh haaix jorm hnyouv orqc, haaix nitv fatv dongh mbuo yiem go gorngv waac hnangv, mbuo yietv daaih fatv duqv buatc hmien duqv nanv buoz, haaix gengh longx hnyouv haic. Yie mbuo mingh norm mv nzunc naaiv se yie mbuo mingh, yie mbuo jiu-baang dorc naaiv mingh liemh fu'jueiv domh mienh, yie mbuo mingh 15 dauh. Mbuo 15 dauh naaiv se bueix ninh mbuo naaic i muonz, bueix i muonz ninh mbuo jiu-baang naaic. Liuz nor se mv baac se ndau wuov mv duqv caux jiu-baang zoux leiz-baaix, weic zuqc koi mingh lunx mienh fu'jueiv wuic, ndau wuov dongh faix wuov baan oc, ceix faix wuov baan nyei wuic. Liuz nor yie ganh yaac caux deix ndau wuov ninh mbuo siang-sienx nyei mienh jiu tong deix, njaaux deix ndau wuov gorn-ndoqv, sienx fim nyei gorn-ndoqv, bun deix ninh mbuo hnangv nor sienx kaux Ziouv Yesu, hnangv nor daux gaux fai hnangv nor ganh mangc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, ganh haih tengx ganh nyei hmuangv doic fai ninh ganh nyei buonv-sin nyei lingh wuonh nyei maengc hnangv nor, manc-manc tengx ninh mbuo. Se laengz zingh Tin-Hungh, maaih dauh ndau wuov, maaih dauh muoc nor ninh duqv koi hnyouv zipv Tin-Hungh yiem naaiv norm dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh haic. Caux jienv mbuo mingh, ninh caux jienv mbuo mingh gau, ninh gorngv, Mingh saah, haaix taux ziangh hoc mv bei yie yaac hiuv duqv haiz Tin-Hungh nyei fienx daaih lauh deix, nziex taux ziangh hoc aqv, nzuonx daaih ginv, gorngv dingc hnyouv yangh naaiv siang-jauv aqv. Ninh za'gengh dingc hnyouv yangh siang-jauv, se laengz zingh Tin-Hungh haic. Aav dangh tov fin-saeng daux gaux weic deix ninh, ninh yie mbuo heuc ndau wuov Goiv oc, ninh heuc Goiv. Goiv Seng. Daux gaux weic deix ninh. Liuz naaiv fin-saeng aengx daux gaux weic deix norm jiu-baang oc, norm jiu-baang nor ninh mbuo sienx nyei mienh zoqc nyei oc. Liuz nor ninh mbuo mv baac mv maaih ndau wuov gong-mienh, ninh mbuo ganh jiu-baang doic gauh zuqc tengx ninh mbuo jiu-baang doic. Naaiv ninh mbuo kouv loqc gomv duqv siang-jiu-baang, mv zeiz siang-jiu-baang gomv duqv siang-dorngx daaih zaangc, buoqc zaangc nyei dorngx. Liuz nor buatc wuov se qiemx zuqc camv nyungc nyei, douz yaac mv gaengh duqv baeng bieqc. Liuz nor zuqc ndau wuov tov mienh muoz nyei douz yiem ga'nyiec nitv fatv nyei baeng douz bieqc daaih longc. Naaiv ninh mbuo jiez gorn se camv nyungc ninh mbuo siang jiez gorn, tengx jienv daux gaux weic ninh mbuo. Norm jiu-baang heuc Tungh Naang Kuon naaic, lungh janx nyei mbuox. Naaiv janx nyei mbuox. Janx-Zei mienh muoz naaiv duqv gorngv deix oc, naaiv benx Janx-Taiv nyei mbuox, Tungh Naang Kuon naaic. Hnangv nor se fin-saeng hnangv nor, nungx dien ziangh hoc zipv deix mienh muoz fin-saeng fiev jienv naaic oc. Hnangv nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh ndau wuov duqv caux jienv ih zanc yiem naaiv nor maaih camv laanh nyei oc, ceix laengz zingh. Maaih dauh ndau wuov Yangh Naaiv Kuon Dauh oc. Yangh Naaiv Kuon Dauh zanc-zanc buatc meih faaux taux naaiv, hiuv duqv gorngv meih yiem ndau wuov Korng Laan oc, Bongc Norm Lorn oc. Yiem Korng Laan bei Bongc Norm Lorn bei jangx nor duqv hnangv daaih Bongc Norm Lorn bei oc. Ninh benx yietc dauh dorc ninh hnamv Tin-Hungh nyei, ninh za'gengh zanc-zanc bun heuc qaqv yie mbuo se laengz zingh oc dorc. Yaac aengx caux dauh Jiem Bun Nutv oc, Jiem Bun Nutv aengx bun duqv ndau wuov heuc qaqv daaih. Ninh gorngv tov bun heuc qaqv daaih oc, nor se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx caux dauh Muangx Fuqv oc, Muangx Fuqv Sic Baac Botv yiem Korng Laan wuov, haiz zipv meih caux jienv. Yaac aengx caux dauh Baanh Diuh Qaqv norm bei, Janx-Zei mienh, fin-saeng, Janx-Zei mienh haic duqv doqc deix mbuo. Aengx caux dauh Nqemh Bungx oc, caux dauh Nqemh Bungx haiz zipv. Caux jienv Lungh Fuqv, Lungh Wuov Janx aqv oc, caux Su Ndaa, Saeqv Deix oc, yiem naaiv. Fongc Jiem oc, Fongc Jiem Youz yiem Janx-Zei Deic-Bung oc, Janx-Zei Deic-Bung, se laengz zingh. Aengx caux dauh Linh Ni oc, Linh Ni hnangv deix yiem Janx-Zei Deic-Bung, caux Zioux Linh oc. Bienh Wuonh Zanx, Bienh Wuonh Zanx, Zanc Waanc oc, Bienh Wuonh Zanx, Zanc Waanc, haiz zipv oc, haiz zipv. Aengx caux dauh Naaiv Jiem Saeqv Paanh. Daaih fin-saeng mangc gaax maaih deix buatc deix haaix dauh mv bei oc, zeiz yie doqc jienv ninh mbuo mbuox ndaangc. Caux dauh Daaih Dangc oc, Daaih Dangc yiem Janx-Zei Deic-Bung lorqc. Haiz zipv oc. Aengx caux dauh Waanc Zanc Bungx, Zanc Bungx, Waanc Zanc Bungx oc, hnangv daaih yiem Janx-Zei Deic-Bung fih hnangv nyei. Som Saan oc, Som Saan Youz, Som Saan Youz ninh wuov ninh mbuox yie la'kuqv nyei, mv baac ninh nunc ninh Facebook ninh heuc Som Saan nor. Youz jiex ndau wuov Namh Loqv laangz oc, jiex Namh Loqv. Haiz zipv oc, haiz zipv. Aengx caux dauh Yaangh Mueic Liouh, Yaangh Mueic Liouh, daaih benx ndau wuov Zanc Wangc nyei maa oc, haiz zipv, haiz zipv yiem naaiv ninh bun duqv mbuo ndau mbu'ndongx nyei se laengz zingh oc. Aengx caux Dorc Liuz Lakv yiem naaiv yaac haiz oc. Aengx caux dauh Wuonh Zanc Youz, dongh fin-saeng hiuv duqv nyei lorqc, Wuonh Zanc Youz oc, Wuonh Zanc Youz. Dongh duqv caux mbuo gorngv deix jiu tong deix waac wuov, Wuonh Zanc Youz se laengz zingh. Caux dauh Gueic Cing Saeqv Jaaux oc, Gueic Cing Saeqv Jaaux. Fin-saeng buatc deix haaix dauh fai? mangc maiv hingh buatc ndau wuov diuc siepv gau mv baac buatc maaih dauh dorc dongh wuov dorc Yienc, ninh nyei janx-mbuox, mienh mbuo heuc Yienc, hnamv daaih ninh nyei fingx se Hendrix. Mv dauh dorc yaac loc caux mbuo ndau wuov buangh doic yiem naaiv, yaac orn hnyouv maaih camv dauh nyei hnangv gorx-kaeqv gorngv nor, ninh mbuo longc wuov Janx-Zei Guoqv nyei nzaangc fiev ndau wuov ninh mbuo nyei mbuox deix nor daaih, haaix zanc doqc nor daaih dorngc hnangv. Ndau wuov hiuv duqv gorngv zien cuotv qiex hnangv haaix nor. Maaih camv dauh nyei yiem naaiv dangc ti lai, gauh camv se mv bung laangc gorngv aqv, weic zuqc mbuo longc Janx-Zei nyei nzaangc fiev daaih nyei mbuox nor, dangh ndongc haaix daaih gorngv dorngc gorngv daaih mv zuqc nor haiz zoux bun mbuo ndortv hnyouv fai. Ong Ziepc oc, Ong Ziepc gorx yiem ndau wuov Namh Luqv wuov. Yie Ziepc aac, meih heuc daaih, yie buatc meih heuc camv nzunc nyei, yie mv duqv caux meih gorngv waac. Bangc naaiv mbuox dangh yietc zungv mienh muoz, pou-tong mbuo buatc yie nyei Facebook zieqc jienv nor se mv zeiz yie ganh longc, maaih qangx yiem sieqv dorn ninh mangc fai ninh longc. Liuz gorngv ndau wuov qiemx zuqc maaih haaix nyungc jienv nor an jienv waac oc, an jienv waac liuz yie haih lorz qangx muangx liuz, manc daaih aengx dau da'nqaang fai heuc da'nqaang. Gorngv heuc daaih gorngv waac jiu tong hnangv nor, tov zuiz aqv. Yie gengh ziangh hoc mv gaux caux mienh muoz gorngv waac, maaih ziex dauh oix heuc daaih caux gorngv waac jiu tong nor, mv haih duqv caux jiu tong aqv. Juix waac daaih oc, gorngv maaih haaix nyungc jienv. Liuz aeqv, mangc gaax deix Loz Faam, Sally, Naaiv Zou Yaangh, Meix Zou, mv dauh Meix Zou dorn njiec yiem ndiev Korng-Laan wuov, Naaiv Zou njiec wuov, Naaiv Kun Domh Nauz nyei maa bei. Yie cai hnangv nor, maaih Gauv Se Cin, La'zanh Mienh. Mangc gaax aengx maaih dauh, o, mv dauh ndau wuov, Ndon Pen fai ndau wuov nyei, A'nunc Takun bei, A'nunc Takun bei. Ndau wuov, mv nangc, doqc mv nangc, ndau wuov cuotv nzengc nor. Maaih camv dauh nyei yiem naaiv mangc mv nangc hingh. Buatc hnangv nor. Maaih dauh ndau wuov, Jiem Li oc, Jiem Li. Dangh fin-saeng dangh daux gaux nor, daux gaux weic deix ninh jaaiv mun daaih, hiuv duqv ih zanc hnangv nor, fiev mbuox dien oc, ninh dongh meih gorngv daaih jaaiv mun heuc mbuo daux gaux weic wuov, haiz gorngv jaaiv mun duqv juqv hlaax, mv haih mingh zuqc zoux gong. Zanc-zanc buatc meih mbuox faix naaiv nor jangx taux meih, daux gaux weic meih, dangh yie mbuo aengx daux gaux weic meih oc. สวัสดีครับอาจารย์เต่า อัศดาวุฒิ แล้วก็น้องปิงปอง แล้วก็อัลฟาฟีฟ่าด้วยนะ ตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้านหรือเปล่า สวัสดีครับ Naaiv benx yie mbuo jiu-baang doic, benx Janx La'hec, ninh benx Janx La'hec, ninh sieqv dorn benx Janx-Yaangh. Ninh gorngv ninh fu'jueiv, i dauh fu'jueiv naaiv benx mienh mi'aqv, ninh gorngv. Jangx duqv อาจารย์เต่า nyei, อาจารย์เต่า aac, สวัสดี oc, longx hnyouv duqv meih bieqc daaih, daaih jienv muangx hnangv jienv gorngv meih nyei mienh waac, haih duqv ndau wuov longx camv jienv faaux, jangx duqv อาจารย์เต่า mbuo i hmuangv hnamv gau mbuo mienh oc. Ninh benx La'hec mv baac ninh janx-auv benx ndau Janx-Yaangh mv baac ninh fu'jueiv i dauh benx mienh mi'aqv, ninh gorngv. Ninh gorngv ninh fu'jueiv benx, ninh fu'jueiv za'gengh oix benx mienh naaiv, i dauh fu'jueiv za'gengh gorngv zanc-zanc gorngv benx mienh nor. Haiz ziex oc, Loz Faam oc, Sally, Loz Faam Sally, duqv yiem haaix norm guoqv yaac bei oc, tov mbuox dien longx nyei. Zanc daaih Feix oc, Feix Sally, haiz ziex, zanc daaih Qiemx Huaang, Qiemx, Jiemh Huaang, Zanc Jiem norm bei oc. Laengz zingh hnangv deix Janx-Zei mienh muoz nor, duqv doqc dien hnangv fin-saeng gorngv nor. Aengx zanc daaih Zoih Guaang bei oc, Zoih Guaang oc, haiz ziex oc, Zoih Guaang. Zanc daaih Waangc, Waanc Daangh norm bei, Waangc Daangh norm bei oc. Benx yietc dauh hnangv deix Janx-Zei mienh muoz, Janx-Zei mienh muoz. Bungx M'Liuz oc, Bungx M'Liouh, dongh Bungx M'Liouh, ih zanc haih doqc deix loh fin-saeng. O, ndau wuov, Loz Faam, Sally ninh gorngv ninh yiem Laauh Guoqv, haiz ziex oc, yiem Laauh Guoqv, tov mbuox dien gorngv yiem haaix norm guoqv lorqc se longx. Ninh gorngv, fin-saeng maaih dauh ndau wuov Baanh, Diuh qaqv nor fai banh diuh qai nor fai orqc, tov zuiz meih yie mv haih dongh mbuo jiex zeiv waac. Ninh gorngv, fin-saeng aac, yie haiz muangx, yie haih muangx zanc, o, tov zuiz, doqc mv cuotv meih nyei waac, tov zuiz, tov zuiz. Ziouc bun nunv longc jatv, longc jatv yie mbuo maah, ziouc bun naaiv. Ninh bungx duqv norm ga'dun daaih jatv mbuo loh. Fongc Jiem youz ninh gorngv baengh orn muonz oc, zeiz baengh orn muonz. Hnangv nor fin-saeng se mbuo zipv nzengc mbuo naaiv oc, mbuo zipv nzengc mbuo naaiv nor se dangh bun fin-saeng, tov fin-saeng daux gaux weic deix ndau wuov dauh Goiv Seng oc, benx siang sienx daaih siang haic oc, siang haic, benx yietc dauh siang, zueiz yungz daaih nyei lingh wuonh se siang haic, se lunx nyei oc. Nor tov daux gaux weic deix ninh taux ninh hmuangv doic mbuo oc yietc zungv. Ninh nyei m'jangc dorn nor benx hnangv gorngv benx yietc dauh sipv mienv mienh nor ninh gorngv, mv baac ninh se maiv hiuv daaih sienx Tin-Hungh aqv, laengz zingh, laengz zingh ninh. Yaac aengx daux gaux weic deix dauh ndongc mbuo nyei jiu-baang, ndongc Tungh Naang Guon jiu-baang, ndongc jiu-baang faix nyei, qiemx caqv camv nyei oc. Aengx caux ndongc mbuo jiu-baang bieiv ndau heuc ndau wuov Kaeqv Siouc, Kaeqv Siouc Gorx, Kaeqv Siouc Gorx. Aengx caux maaih dauh nor ninh mbuo heuc mv bei, ninh janx mbuo heuc จำลอง nor, ninh mbuo i dauh maaih i dauh ndau wuov jiu-baang bieiv, dorh jienv jiu-baang yietc norm jiu-baang. Ninh nor nqa'haav nor aengx daux gaux weic deix ndau wuov Jiem Li oc, Jiem Li, dongh jaaix mun waac. Ninh nyei mbuox nor Jiem Fin. Jiem Fin, Jiem Fin la'leiz mienh, ninh yiem Portland, hiuv duqv ninh nyei. Daux gaux weic deix ninh. Ninh nor tov update deix mbuo deix mbuo oc, gorngv mienh baengc haaix nor fai ninh mbuo haih daux gaux weic duqv horpc aqv, se laengz zingh. Ok. Hnangv nor bun ziangh hoc fin-saeng, mv norm ziangh hoc daux gaux liuz nor daaih fin-saeng jiez gorn maah. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv duqv Zaangc Diex bun longx haic nyei ziangh hoc yie mbuo ih muonz duqv gorx-kaeqv taux jienv yie, juangc jienv borqv jienv taan taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix, maaih camv yiemc dongh yie mbuo duqv juangc jienv hoqc jiez daaih. Ih muonz yie mbuo oix mangc taux da'hmz norm nyungc zeiv dongh zoux bun yie mbuo baamh mienh haih maaih maiv longx nyei eix leiz fai juoqc setv fai zuotc daaih zipv daaih nyei maiv duqv zieqv, maiv duqv fingv, maiv duqv zorc yie mbuo ganh nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh longc yie caux gorx-kaeqv taan nyei waac ih muonz dorh yie mbuo, longc yie mbuo benx meih nyei bou, benx Ziouv nyei jaa-sic hnangv. Ziouv aac, cuotv liuz meih dorh yie mbuo, meih longc yie mbuo, yie mbuo nyei ziangh maengc mv maaih haaix nyungc jaaix yiem Ziouv Tin-Hungh. Ndaangc yie mbuo jiez gorn hoqc jienv mingh, yie mbuo tov juix i ziex norm daux gaux nyei, tov daux gaux nyei jauv-louc bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo duqv zipv fienx gorngv Goiv Seng Muoc fai Goiv Seng Dorc ninh duqv zipv Ziouv daaih, yie mbuo a'hneiv haic. Ninh nyei m'jangc dorn yaac benx yietc dauh sipv mienv mienh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun naaiv Goiv Seng Dorc fai Goiv Seng Muoc nyei ziangh maengc, da'yietv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc, njang daaih aengv cuotv bun ninh nyei m'jangc dorn buatc, aengv cuotv bun ninh nyei hmuangv doic, domh mienh fu'jueiv, guaav fun, ziex dauh mienh muoz-doic haih duqv buatc Ziouv Tin-Hungh goiv yienc nyei ziangh maengc se ndongc haaix jaaix, ndongc haaix njang-laangc, ndongc haaix longx, ndongc haaix maaih lamh hnamv. Liuz aeqv, bun yie mbuo za'gengh haih duqv benx bungx nqoi nyei mienh, bungx nqoi yiem lingh wuonh, bungx nqoi yiem Saadaan, bungx nqoi yiem mienv nyei bou, mienv nyei nouh, cuotv daaih benx Ziouv Tin-Hungh puix duqv Ziouv ceix fuqv nyei naamh nyouz caux jienv meih nyei baeqc fingx wuov nyungc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx jienv naaiv biauv mienh hlo faix gox lunx yietc zungv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Weic zuqc zuiz oix hnangv nor baeng yie mbuo, zuiz oix dorh yie mbuo leih Tin-Hungh go, biaux Tin-Hungh, youx Tin-Hungh, mv baac zien-zien Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun Ziouv ganh longc mv dauh muoc fai mv dauh dorc nyei maengc, njang-laangc Ziouv nyei mengh. Jiex daaih yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv Tungh Naang Kuon, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh duqv mbenc yietc buonc mienh yiem naaiv. Liuz ninh mbuo yaac duqv jiez gorn ceix maaih buoqc zaangc nyei jauv, yaac mv gaengh ziangx, maaih camv nyungc ninh mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh nyei jauv weic ceix dorngx daauh, weic baeng douz lo haaix liuc leiz ziex yiemc gong-bou. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh njang-laangc Ziouv nyei mengh yiem mv norm dorngx, yiem mv norm laangz, yiem mv norm leiz-baaix dorngh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo a'hneiv haic haaix zanc maaih yietc dauh dingx laaih nyei ba'gi yungh nzuonx daaih lorz Ziouv. Fin-mienh zungv ceix jienv yie mbuo a'hneiv, fin-mienh zungv ceix jienv yie mbuo hoqc meih, ceng meih, taaih meih. Meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Meih dongh maanc muotc nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex nzuonx daaih lorz meih. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex fungx yie mbuo nyei maengc bun meih. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex duqv Ziouv heuc yie mbuo benx meih nyei dorn, meih nyei sieqv, dongh meih liouh ziangx nyei tin-dorngh fuqv camv gau, bun taux yie mbuo mouz laanh mienh wuov, bun yie mbuo mv dungx piatv, setv mueiz dauh dauh haih duqv zipv nzoih oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo dor-ziec meih. Yie mbuo aengx jangx taux jiem-fin gorx, ninh maaih jaaiv mun nyei baengc, maaih buonv-sin maiv wangc siangx nyei baengc, benx mbungv gapv-jaan fai benx haaix nyungc ndo wuov nziaamv-saqv nyei baengc fai hoic zuqc ninh daaih lauh aqv. Ninh zungv cuotv gong daaih lauh maiv haih da'nqaang mingh zoux gong weic ninh buonv-sin maiv wangc siangx nyei jauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zorc ninh oc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh haih duqv longx daaih, bun ninh haih wangc siangx henv daaih, bun ninh haih duqv da'nqaang mingh nzipc jienv ninh nyei gong-bou zoux jienv mingh. Yaac ninh benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Tin-Hungh ganh bun ninh maaih wuonv hnyouv yiem Ziouv oc. Jiex daaih mienh muoz-doic maaih ziex dauh ziex norm dorngx, dongh maaih mun, maaih kouv, maaih baengc hoic, maaih zeqc naanc hoic, maaih sic hoic, maaih la'nyauv nyei jauv kuonx ninh mbuo. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox bungx nqoi ninh mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tengx ninh mbuo haih duqv zipv zorc baengc nyei qaqv njiec taux ninh mbuo nyei maengc, njiec taux ninh mbuo nyei buonv-sin. Mv zeiz kungx bun buonv-sin wangc siangx hnangv, mv baac liemh jienv lingh wuonh, liemh jienv hnyouv, nqorngv-famv hnamv nyei jauv, corngh nyei jauv, yietc zungv wangc siangx doix-diuc nzengc oc. Ziouv aac, bangc meih kaux meih dorh yie mbuo caux yietc zungv meih nyei naamh nyouz yiem buangv norm lungh ndiev. Yie mbuo ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Bun fin-saeng, fin-saeng jiez gorn share nor, mbuox yie, bun fin-saeng share oc. Ziangx oc, mbenc jienv share. Ok, gorqv-kaeqv ih muonz mbuo aengx daaih borqv jienv gorngv, naaiv se benx da'hmz kang aqv, gorngv taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix, mbuo gorngv duqv biaa nzunc fai biaa kang ih muonz. Hnangv naaic ih muonz mbuo mangc taux nqa'haav laai wuov norm dongh wuov mbuo baamh mienh zipv daaih fai zuotc daaih fai zoux guenx liuz aeqv, mv zieqv maiv duqv zorc ganh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor haih hoic taux mbuo ganh oc. Mbuo duqv hoqc camv nyungc camv norm dorngx nyei. Aengx dorh mbuo daaih nzamc diqv dien taux gorngv taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Weic haaix diuc mbuo gorngv taux gapv-jaaix nyei jauv nziex haih maaih deix siang nyei mienh ninh mbuo mv duqv haiz porv mengh taux mv joux waac. Dongh wuov caux jienv muangx yiem gorn daaih taux ih zanc nor mbuo hnamv daaih guenx aqv, haiz mv joux waac guenx aqv. Ndau wuov nyei gapv-jaaix se mv zeiz dingc daaih ndau wuov nyei nqaeqv hmuangv doic fai dangv jienv hmuangv doic nyei wangc siangx nyei cien, mv baac se mv zeiz. Ninh benx bouc hmuangv doic nyei gapv-jaaix se benx longc jienv haic nyei bouc, longc jienv haic nyei yietc nyeic tengx zaangv wuonv hmuangv doic nyei cien. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz mbuo maaih ziex laanh mienh, maaih die maaih maa, maaih dorn maaih sieqv, maaih deix maaih ong gux, maaih deix ndau wuov juoh baeqv domh nauz ziex dauh juangc jienv yiem, maaih deix maaih ziex yiemc mienh juangc jienv yiem. Yie jangx taux mbuo mienh haiz ninh mbuo gorngv gouv fai za'gengh zien maaih buonc mienh nor ninh mbuo oix ndau wuov hmuangv doic yietv hnyangx daaih ninh mbuo capv jienv capv jienv biauv jangv jienv jangv jienv mingh mv baac yietc norm biauv hnangv borqv ndaauv jienv mingh. Ninh mbuo oix maaih taux 100 laanh mienh juangc norm biauv yiem. Mv baac haiz gorngv maiv gunv ndau wuov nyei ndongc haaix oix buatc duqv taux 100 laanh mv baac zoux gau mv duqv, nzengc 99 hnangv. Yietv yungz duqv siang-gu'nguaaz nor, dongh gox jiex wuov dauh ndortv mi'aqv. Liuz aengx zuov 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 taux duqv 100 dauh. Yietv duqv 100 laanh, dongh ndau wuov siang-gu'nguaaz yungz daaih, dongh wuov gox jiex wuov dauh aengx ndortv mi'aqv. Hnangv naaic, haiz gorngv mv buonc mienh ndongc haaix oix duqv 100 laanh mienh benx ninh mbuo nyei hmuangv doic mv baac mv duqv. Mv gunv mbuo mv maaih ndongc naaic camv, mv maaih 99 laanh, mbuo maaih i buo laanh, biei biaa laanh juangc yiem mv baac hmuangv doic nyei gapv-jaaix za'gengh jienv haic. Se gorngv meih Meih hnamv yie, yie hnamv meih, mv baac meih mv hiuv duqv yie nyei eix leiz, yie mv hiuv duqv meih nyei eix leiz. Yie oix nyei jauv meih yaac maiv zoux ei, meih oix nyei jauv yie yaac mv zoux ei. Yie kungx oix ei yie nyei hnyouv, meih oix ei meih nyei hnyouv. Meih oix mienh zoux puix meih, yie yaac oix mienh zoux puix yie hnangv. Hnangv nor nor daaih ndau wuov ndongc haaix zungv daaih maaih la'nyauv nyei jauv. Hnangv naaic se hmuangv doic nyei gapv-jaaix se mv zeiz benx daaih nqaeqv mbuo, benx njongc benx zuonx nqaeqv mbuo, mv baac benx ndau wuov longx haic nyei za'eix, longx haic nyei bouc bun mbuo juangc biauv yiem nyei mienh, dongh heuc hmuangv doic nyei mienh, juangc norm biauv-ngorh yiem, juangc dauh domh gaengh bieqc nyei mienh, ndau wuov juangc caeng dangx, maaih deix juangc caeng nyanc, juangc ndau wuov ziex nyungc nyei mienh, bun mbuo haih maaih yietv maaih nyeic nyei juangc jienv hmuangv doic yiem, benx ndau wuov laanh a'hneiv laanh, laanh maaih laengz zingh hnyouv bun laanh, laanh zipv laanh juangc norm biauv benx ndau wuov hmuangv doic nyei mienh. Maiv gunv wuov norm hmuangv doic maaih wangc siangx nyei jauv yiem buonv-sin fai maiv yiem buonv-sin, jomc fai kouv fai maiv longc jienv, da'faanh mbuo maaih gapv-jaaix liuz, wuov norm hmuangv doic nyei mienh haih maaih orn-lorqc nyei yiem duqv. Meih yaac ndau wuov nyei mv maaih njimv ndaauv baqv yie, yie yaac mv maaih njimv ndaauv baqv meih. Meih nyei nyaah ngau ndaauv yaac maiv kuangx yie, yie nyei nyaah ngau ndaauv yaac maiv kuangx meih. Mbuo haih yiem duqv horpc doic, juangc jienv zaangv mbuo hmuangv doic nyei njang-laangc weic Ziouv Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh zeix hmuangv doic daaih hnangv nor. Se gorngv mienh muoz jangx duqv nor, dorng jaa nyei jauv Tin-Hungh zeix daaih bun i hmuangv njang-laangc Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, hmuangv doic yaac fih hnangv nyei njang-laangc Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic juangc yiem jienv, meih ngaatc yie, yie ngaatc meih, meih nzemx yie, yie nzemx meih, meih baqv yie, yie baqv meih nor, maiv duqv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Maiv gunv mbuo ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, maiv gunv mbuo ndongc haaix maaih hnyouv oix fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, da'faanh hmuangv doic maiv maaih horpc fim dongh eix, meih maiv a'hneiv zipv yie, yie maiv a'hneiv zipv meih liuz nor, mbuo maiv haih njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh aqv. Se gorngv mbuo maiv juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh nor, mbuo ziouc peux piatv dorngc Ging-Sou. Peux piatv dorngc Ging-Sou liuz, maaih ziex nyungc dongh wuov Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo oix duqv zipv nyei fuqv wuov, Tin-Hungh haih liouh jienv fai Tin-Hungh ziang naaic mv bun njiec bun mbuo, weic zuqc mbuo puix maiv duqv zipv. Mbuo puix maiv duqv zipv ninh juix daaih bun mbuo nor hnangv haaix nor, mbuo ndau wuov nyei longc maiv horpc, longc maiv horpc ninh nyei zingh nyeic hnangv naaic. Jangx jienv oc, mienh muoz doic, mbuo hmuangv doic Tin-Hungh zeix daaih weic njang-laangc Tin-Hungh nyei fangx zeiv, weic njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei korv-lienh bun taux mbuo baamh mienh. Hnangv naaic, haaix norm hmuangv doic maiv zaangv wuonv, haaix norm hmuangv doic maaih sic, haaix norm hmuangv doic maaih la'nyauv weic mv duqv dingc gapv-jaaix nor, wuov norm hmuangv doic maiv haih duqv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Se gorngv Tin-Hungh nyei mengh mv duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo nyei hmuangv doic yaac ziang naaic la'guaih benx maaih mienh juangc jienv yiem hnangv. Ziang naaic maiv maaih ndau wuov nyei kuv nyungc zeiv nyei hmuangv doic mi'aqv. Ziang naaic maaih deix ziang naaic maiv haih heuc hmuangv doic aqv. Kungx heuc juangc biauv mienh yiem hnangv. Bieqc hnyouv oc, hmuangv doic naaic maaih die maa fu'jueiv jiex yiemc jiex yiemc nyei. Liuz aeqv, mbuo maaih longx nyei cien yiem wuov gu'nyuoz. Se gorngv meih yietc norm hmien, yie yietc norm hmien, meih ganh diuc hnyouv, yie ganh diuc hnyouv, yietc laanh oix yietc nyungc aeqv, kungx bangc doic juangc jienv yiem hnangv nor, ziang naaic maiv zeiz hmuangv doic mi'aqv, benx juangc biauv mienh hnangv. Juangc biauv mienh caux hmuangv doic maiv fih hnangv oc. Hnangv naaic hmuangv doic wuonv fai hei fai maiv horpc fim dongh eix, haih zoux cuotv ziex nyungc longx caux waaic nyei jauv bun taux wuov biauv mienh. Se gorngv hmuangv doic jiu tong nyei jauv wuonv, hmuangv doic ndorm zinh nziouv hmuangx, ndau wuov nyei meih bieqc hnyouv yie, yie bieqc hnyouv meih, mbuo maaih ndau wuov nyei maaih en bun doic, yie zoux dorngc meih guangc bun yie, meih zoux dorngc yie guangc bun meih, mbuo maaih tov zuiz bun doic, mbuo aengx maaih juangc jienv ceix faaux nor, ziouc maaih wuonv nyei gorn-ndoqv bun taux wuov norm hmuangv doic mi'aqv. Fu'jueiv yaac maaih dorngx zuotc, dieh hnoi ninh mbuo aengx nzipc jienv zoux jienv mingh. Mv baac se gorngv wuov norm hmuangv doic maaih ndau wuov la'nyauv nyei sic camv nor, hnangv haaix nor, gorn-ndoqv hei jienv hei jienv mingh. Fu'jueiv buatc yaac mv maaih kuv nyungc zeiv, dieh hnoi ninh mbuo ndau wuov nyei guaih lorngh lorngh dorngh dorngc nyei dorng jaa daaih, yaac maiv maaih longx nyei nyungc zeiv zaangv ninh mbuo nyei jaa. Hnangv nor zoux ninh daaih lunc jienv lunc jienv lunc jienv mingh. Hnangv naaic, mbuo Giduc mienh oix zuqc benx benx maaih wuonv nyei gapv-jaaix bun taux mbuo nyei hmuangv doic, yiem die maa, yiem ong-gux njiec die maa, domh mienh, njiec fu'jueiv, njiec guaav fun, ziex doic ziex doic nzipc jienv mingh. Naaiv benx mbuo nyei gong oix zuqc hnangv nor zoux. Hmuangv doic nyei hnamv benx longx caux longc jienv haic nyei hnyouv qaqv. Naaiv yie nzamc dongh wuov jiex daaih yie gorngv nyei waac, wuov nyei jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mv duqv mangc taux mv norm houv dauh weic zuqc mbuo juangc jienv houc Yesu paan-nangh zipv, dongh wuov Yesu daic mingh mv baac zouv maiv haih zaangv ninh, ndau wuov nyei gemh maiv haih zaangv ninh, ndau wuov nyei mbaeqc gaengh nyei la'bieiv mv gunv ndongc haaix hniev ndongc haaix hoz maiv haih guon ninh maiv jienv, weic zuqc ninh maaih qaqv hingh jiex nyungc-nyungc. Hnangv naaic mbuo duqv mangc taux Yesu paan-nangh zipv liuz, ih muonz mbuo cingx daaih borqv jienv mv norm houv dauh mingh. Yie duqv mbuox jiex mbuo gorngv, hmuangv doic nyei hnamv benx longx caux longc jienv haic nyei hnyouv qaqv. Se gorngv mbuo mouz laanh mienh naaiv, mbuo caa zuqc hnyouv qaqv nor, mv gunv buonv-sin ndongc haaix henv, maiv haih zoux mv cuotv haaix nyungc longx nyei banh zeic aqv. Se gorngv mbuo nyei buonv-sin maiv wangc siangx fai buonv-sin mau mv baac mbuo maaih hnyouv qaqv nor, mbuo ziouc haih borngz duqv mingh, haih zoux duqv gauh longx jiex ziex dauh henv wangc siangx mv baac mv maaih hnyouv qaqv, mv maaih longx nyei hnyouv qaqv wuov. Hnangv naaic, hmuangv doic longx nyei cien caux wangc siangx nyei jiu tong benx wuonv haic nyei gorn-ndoqv bun taux wuov biauv mienh. Maiv wangc siangx nyei hmuangv doic haih maaih camv nyungc nyei, mv baac ih muonz yie dorh mbuo daaih mangc taux yietc norm fangx zeiv heuc faam-gorqv zuonx. Faam-gorqv zuonx. Maaih camv nyungc nyei oc. Yie dorh mbuo mangc, meih mbuo maiv haiz jiex mv joux waac. Ging-Sou yaac maiv gorngv taux naaiv. Liuz aeqv, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo haiz mienh mbuo nyei fin-saeng zunh doz fai mienh gorngv nyei waac, maaih ziex joux waac dongh yie longc yie mbuox mbuo naaic, mbuo liemh mv haiz jiex. Weic zuqc mbuo mienh nyei waac zoqc nyei, mv nangc ndau wuov nyei maaih waac ndongc haaix camv ndongc Janx nyei. Liuz aeqv, yie oix zuqc dorh joux baav waac dongh wuov haih tengx mbuo bieqc hnyouv taux ninh nyei eix leiz daaih bun mbuo oc. Hnangv mbuo gorngv taux hoh norngc kuangx gaengh mbaeqv nyei hmuangv doic, gorngv taux ndau wuov nyei maiv haih ndaix nyei norqc, gorngv taux ndau wuov nyei nyiex wuon-baengc nyei hmuangv doic. Hnangv naaic ninh maaih camv norm, camv norm nyungc zeiv dongh wuov yie longc tengx mbuo bieqc hnyouv taux norm eix leiz mv baac benx siang-waac bun mbuo. Faam-gorqv zuonx nyei eix leiz se haaix nyungc? Hnangv naaic, faam-gorqv zuonx nyei eix leiz se maaih hnangv naaiv. Yiem wuov biauv mienh, benx yietc biauv mienh fai dongh wuov biauv mienh, ninh mbuo maaih buo muoz, maaih buo muoz dorn fai buo muoz sieqv mv longc jienv. Fai haih benx ndau wuov nyei i muoz dorn yietc muoz sieqv, fai ndau wuov nyei i muoz sieqv yietc muoz dorn, fai yietc zungv dorn yietc zungv sieqv nzengc maiv longc jienv. Longc jienv se ninh nyei nyungc zeiv bun mbuo. Se gorngv ndau wuov mbuo maaih fu'jueiv mv maaih ndau wuov, kungx maaih nduqc laanh fu'jueiv fai nduqc dauh fu'jueiv fai i dauh nor, mv norm nyungc zeiv se longc maiv nangc zuqc, weic zuqc naaiv se bun taux buo dauh fu'jueiv faaux maengx. Mbuo mienh nzengc gauh camv maaih fu'jueiv camv deix nyei oc. Gauh camv se daaih maaih buo dauh, ndongc haaix zoqc yaac i dauh fu'jueiv gu'nguaaic maengx. Mv baac buo dauh nor nzengc camv deix nyei. Liuz aeqv, ninh maaih mv deix jauv-louc. Yie longc mv norm nyungc zeiv se weic zuqc ninh maaih mv deix jauv-louc benx cuotv. Yie oix zuqc tengx ninh ziex norm hmuangv doic liuc leiz mv deix jauv-louc, dongh yie heuc faam-gorqv zuonx naaiv. Naaiv se maaih leiz taux gorngv wuov biauv mienh da'yietv muoz qiex jiez bun da'nyeic muoz. Liuz aeqv, da'yietv muoz yaac maiv bun da'nyeic muoz hiuv. Qiex jiez mbuo nyei gorx, qiex jiez mbuo nyei nziex, qiex jiez mbuo nyei nauz fai qiex jiez mbuo nyei youz. Da'yietv muoz qiex jiez maaih haaix nyungc maiv horpc hnyouv daaih qiex jiez bun da'nyeic muoz, liuz aeqv, siou jienv yiem hnyouv hnangv, maiv gorngv cuotv. Maiv a'hneiv, maiv buangv hnyouv. Mbuo ganh nyei muoz-doic hnamv ninh nyei mv baac maiv buangv hnyouv, maiv a'hneiv ninh, qiex jiez bun ninh, mbuoqc mv duqv ninh. Aeqv, da'yietv muoz heuc mingh la'ngopv, heuc mingh guaix, heuc mingh gorngv, heuc mingh tomh, gorngv waac-huv mbuox da'faam muoz. Jangx jienv oc, ninh nyei fangx zeiv hnangv nor. Da'yietv muoz maiv horpc caux da'nyeic muoz. Mv baac maiv mbuox, maiv ei jienv Matv^taai 18 zaang mingh mbuox ninh nyei muoz-doic gorngv, meih caux yie maaih sic mi'aqv. Mbuo juangc die juangc maa hnamv benx muoz-doic mv baac yie maiv a'hneiv dongh meih zoux nyei jauv fai meih gorngv nyei sic fai haaix nyungc wuov. Yie maiv a'hneiv naaic, mv baac yie mv mbuox meih. Liuz aeqv, yie dorh meih nyei jauv-louc mingh ngopv mbuox da'faam muoz. Weic zuqc da'faam muoz caux yie maaih jiu tong, da'faam muoz benx caux yie bungx laangc nyei mienh, yie bungx laangc ninh. Liuz, yie horpc zuqc mbuox meih mv baac yie mv mbuox, yie mingh mbuox da'faam muoz, mingh ngopv, mingh guaix, mingh gorngv waac-huv mbuox da'faam muoz. Da'faam muoz hiuv duqv da'yietv caux da'nyeic muoz maiv horpc doic mi'aqv. Mv baac maiv benx jouh, maiv laengz benx jouh bun ninh mbuo i muoz jaax daaih bun ninh mbuo i muoz haih jiu tong doic. Mv baac aengx mingh a'hneiv nyei muangx da'yietv muoz ngopv, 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 ngopv guaix da'nyeic muoz. Ninh nyei fangx zeiv naaic hnangv nor oc. Naaiv maaih mv deix jauv benx cuotv. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih mv deix jauv-louc. Zoux gau da'nyeic muoz haiz ndo wuov nyei ndoqc weic haaix diuc? Da'yietv muoz caux da'faam muoz kungx jiu tong hnangv. Ninh mbuo i muoz naaic maaih hnyouv, meih jiu tong caux yie, yie jiu tong caux meih. Liuz aeqv, da'yietv muoz za'naaic maaih dorngx yieqv hnyouv, ging hnyouv, guaix hnyouv, maaih deix hnyouv lengc nyei jauv bun da'nyeic muoz mi'aqv. Da'nyeic muoz ganh yiem haaix ndoqc nyei, ninh mbuo deix i muoz jiu tong nyei, dongh hnyouv ninh mbuo mv caux yie jiu tong ndoqc. Ndoqc daaih liuz aeqv, ninh mingh caux da'faam muoz gorngv taux ninh mbuo i muoz ndo wuov nyei lauh deix mv jiu tong fai maiv horpc doic nyei jauv fai yie mv hiuv duqv gorngv ndo wuov nyei, ndo wuov meix fai ndo wuov nyei dorc hlo fai gorx hlo, maiv a'hneiv yie, lauh deix mv buatc ninh caux yie jiu tong. Haaix zanc yie ndo wuov nyei buangh ninh yaac buatc ninh hmien maiv njang, buatc ninh maiv a'hneiv yie, yie caux ninh gorngv waac oix dau yaac dau, mv dau ninh yaac maiv dau. Aeqv, da'nyeic muoz ndoqc daaih liuz jiez gorn caux da'faam muoz jiu tong gorngv waac. Naaiv nzunc da'faam wuov muoz hiuv duqv longx taux da'yietv caux da'nyeic muoz nyei jauv-louc mi'aqv. Weic zuqc da'nyeic wuov dauh mingh mbuox nzengc da'faam wuov dauh mi'aqv. Da'yietv wuov dauh zungv daaih ngopv mbuox da'faam wuov dauh mingh lauh aqv. Liuz da'faam wuov dauh ninh hiuv maiv nzengc, mv baac mv nzunc aeqv, da'nyeic muoz mbuox nzengc da'faam muoz mi'aqv. Da'yietv caux da'nyeic muoz maiv kangv zoux horpc. Liuz dorh da'faam muoz daaih benx mbuo heuc mbu'ndongx mienh, daaih benx mbu'ndongx mienh. Aeqv, bun da'yietv caux da'nyeic muoz longc fiu ga'qiex, caux dorh ndo wuov nyei normh benx hnangv yie heuc la'fapv-tongv, zaeng wuov deix i muoz nyei jauv-louc. Hnangv yiem mv norm fangx zeiv nor, yie taux mbuo mangc norm fangx zeiv. Horpc nyei ziangh hoc naaic dongh naaiv, horpc doic nyei ziangh hoc nor, horpc doic nyei ziangh hoc da'yietv caux da'nyeic jiu tong, da'nyeic caux da'yietv jiu tong, da'yietv caux da'faam jiu tong, da'faam caux da'yietv jiu tong, da'faam aengx caux da'nyeic jiu tong hnangv naaic. Meih maaih jiu tong caux yie, yie maaih jiu tong caux meih, buo muoz mv maaih haaix nyungc longx nyei ziangh hoc. Ndo wuov nyei da'yietv caux da'nyeic jiu tong, da'nyeic caux da'yietv jiu tong, da'nyeic caux da'faam, da'faam caux da'nyeic caux da'yietv, buo muoz jiu tong hnangv nor, mv maaih haaix nyungc nqaeqv, mv maaih haaix nyungc zuonx bun ninh mbuo. Naaiv benx horpc doic nyei ziangh hoc, horpc doic nyei mou zeiv. Mv baac dongh yie gorngv taux faam-gorqv zuonx naaiv, faam-gorqv zuonx naaiv maaih eix leiz bun taux dongh naaiv deix buo muoz nyei jauv-louc. Maiv horpc doic nyei ziangh hoc, maiv horpc doic nyei ziangh hoc daaih liuz aeqv, ndo wuov nyei, mbuo buatc da'yietv muoz maiv a'hneiv da'nyeic muoz. Liuz aeqv, fai ndo wuov nyei da'nyeic muoz maiv a'hneiv da'yietv muoz. Liuz za'naaic ninh mbuo i muoz ndo wuov nyei maiv horpc doic daaih aqv, ninh mbuo za'naaic maaih zuonx nqaeqv jienv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo da'nyeic muoz caux da'yietv muoz naaic horpc caux da'faam muoz nyei, da'faam muoz naaic maiv haaix nyungc caux ninh mbuo i muoz. Aeqv, mbuo za'naaic buatc mv norm ndo wuov nyungc zeiv hnangv ih zanc mbuo buatc naaiv. Ninh benx njimv benx laic nyei ndo wuov da'mueiz daaih baqv doic, daaih baqv doic, nqaeqv doic. Naaiv nyungc faam-gorqv zuonx nyei jauv-louc se benx pou-tong nyei sic bun taux mbuo ziex norm hmuangv doic fai ziex muoz mienh. Mv gunv mbuo benx juangc die juangc maa, juangc muoz-doic, ndau wuov nyei mbuo heuc benx muoz-doic mi'aqv, heuc benx wuov biauv mienh mi'aqv, mv baac maaih dorngx haih maiv horpc hnyouv doic. Haih benx ndau wuov nyei da'nyeic caux da'faam muoz longx nyei, da'yietv muoz ganh la'nyauv nyei sic, da'nyeic caux da'faam horpc doic daaih gaeng jienv da'yietv muoz gorngv, gaeng jienv da'yietv muoz hemx, gaeng jienv da'yietv muoz ndau wuov nyei simv ninh. Fai ndau wuov nyei ninh nyei sic haih benx da'faam muoz, da'yietv caux da'nyeic horpc, da'faam ndau wuov, wuov muoz caux ninh mbuo mv horpc fai caux yietc dauh maiv horpc. Liuz aeqv, muoz-doic maiv horpc doic daaih, meih simv yie, yie simv meih, meih dorh yie mingh gox mbuox wuov dauh, yie dorh meih nyei sic mingh gox bun wuov dauh, qaqv dorh mingh gox gox gox, gorngv gorngv gorngv, la'nyauv la'nyauv, guaix guaix guaix, ngopv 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 ngopv. Ngopv mingh ngopv daaih hnangv haaix nor? Ngopv mingh ngopv daaih, aav dangh ndau wuov zien sic cuotv daaih liuz aeqv, zoux bun dongh wuov haiz zuqc simv zuqc nqemh wuov muoz ndortv hnyouv mi'aqv. Ndortv hnyouv mun hnyouv mi'aqv. Zoux haaix nyungc meih benx yie nyei gorx, benx yie nyei dorc, benx yie nyei nauz, benx yie nyei nziez, benx yie nyei youz, maaih haaix nyungc mv daaih mbuox yie, mv daaih caux yie gorngv horpc, aeqv, dorh yie mingh guaix mingh ngopv bun ganh dauh. Fai maaih deix mv daaih caux mbuo gorngv liuz aeqv, mingh guaix mingh ngopv bun domh mienh. Liuz aeqv, domh mienh aengx dorh ndau wuov nyei mbuo nyei jauv-louc aengx mingh taan cuotv, aengx mingh gorngv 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 daaih dangh ninh qiex jiez. Ndau wuov nyei, yie ndongc naaiv hnamv meih, yie ndongc naaiv tengx meih, yie ndongc naaiv zoux longx bun meih. Meih maaih haaix nyungc caux yie zoux longx, aeqv, mingh gox wuov dauh, mingh gox wuov dauh, zoux haaix nyungc mv daaih mbuox yie. Zoux bun hmuangv doic nyei cien lunc, zoux bun hmuangv doic nyei gapv-jaaix maiv wuonv liuz aeqv, nqaeqv njongc, benx hnangv ndau wuov meih zoux njongc nqaeqv yie, meih zoux laatc nqaeqv yie, yie zoux laatc nqaeqv meih. Za'naaic i muoz, buo muoz, mbu'ziex muoz yaac mbuo nyei cien waaic jienv mingh, waaic jienv mingh aqv. Maiv bungx hnyouv doic aqv. Juangc domh mienh diex maac mv baac yie bungx hnyouv ganh dauh duqv nyei, meih naaic yie mv bungx hnyouv meih aqv. Liuz aeqv, maaih haaix nyungc yie yaac mv tengx meih aqv. Maaih haaix nyungc meih yaac maiv dungx heuc yie aqv. Yie mv gunv taux meih aqv, weic zuqc meih hnangv nor zoux bun yie naaic, yie maiv a'hneiv, yie zoux bun yie mun hnyouv, zoux bun yie maiv mbuoqc qiex, zoux bun yie buatc meih naaic maiv taaih yie yietc deix, caaiv yie haic. Meih yaac duqv zipv domh mienh nyei hnamv gauh camv yie, aeqv, yie corc duqv zipv gauh zoqc wuov dauh. Maaih ziex nyungc guaix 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 nyei jauv. Faam-gorqv zuonx se benx hmuangv doic fu'jueiv laanh guaix laanh nyei jauv. Haih benx maaih deix domh mienh hnamv fu'jueiv maiv fih ndongc. Haih benx maaih deix domh mienh hnamv ndau wuov nyei haaix dauh fu'jueiv gauh camv. Liuz aeqv, zoux bun fu'jueiv caux ninh mbuo ganh gu'nyuoz maaih fih nzaeng fih caengx maiv buangv hnyouv nyei jauv. Mv deix yaac haih maaih. Hnangv naaic, faam-gorqv zuonx se benx hmuangv yietc norm nyungc zeiv beiv taux hmuangv doic maiv wangc siangx nyei jiu tong, maiv maaih zueih yietv zueih nyeic nyei mingh gorngv horpc, mingh tov zuiz, mingh nuqv cuotv dongh wuov horpc zuqc zorc nyei dorngx, tengx jienv daav za'eix zorc dongh wuov la'nyauv nyei sic, maiv zeiz qaqv mingh guaix mienh, qaqv mingh ngopv mienh, qaqv dorh mbuo nyei muoz-doic mingh daanh, maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac mbuo ih jaax hnoi hnangv haaix nor, liouh haic baamh mienh, liouh dorh ganh dauh mingh gorngv. Mbuo baamh mienh gengh liouh haic, maaih haaix nyungc mv horpc hnyouv, maiv kangv mingh caux wuov dauh mienh zoux horpc, aengx dorh mingh gorngv cuotv ga'nyiec maengx. Naaiv benx mbuo zoux duqv liouh haic, guenx haic, oix zuqc tiuv naaiv nyungc eix leiz. Mv tiuv nyungc eix leiz nor, faam-gorqv zuonx nyei sic ninh daaih benx jienv jangv jienv jangv jienv mingh yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Maaih deix, wuov hnangv yie gorngv nor, maaih deix benx maa caux sieqv maiv horpc, mv baac die caux sieqv horpc nyei. Wuov nyei maaih deix benx domh mienh zoux cuotv nyei sic bun fu'jueiv. Maaih deix fu'jueiv wuov zoux cuotv daaih bun taux domh mienh. Maaih deix haih benx die caux dorn horpc, mv baac maa caux dorn maiv horpc doic. Maaih ziex yiemc liuz aeqv, maiv kangv dorh daaih zueiz jienv maaih yietv maaih nyeic nyei, meih zorc yie, yie zorc meih, Meih koi hnyouv bun yie, yie koi hnyouv bun meih. Liuz wuov bun meih mv zuqc nqemh yie, yie mv zuqc nqemh meih, meih mv zuqc mbungh yie, yie mv zuqc mbungh meih. Ging-Sou hatc mbuo taux oix zuqc bungx laangc zorc doic caux gorngv horpc doic nyei jauv. Maaih ziex norm dorngx mv baac yie dorh mbuo daaih mangc Cong-Mengh Sou 28 zaang 23 yiemc. Hnangv naaiv nor njaaux mbuo, haaix dauh gorngv-hemx mienh, gorngv-hemx fai gorngv-njaaux mienh, ninh maaih eix leiz fih hnangv nyei oc. Haaix dauh gorngv-hemx fai gorngv-njaaux mienh, nqa'haav duqv mienh a'hneiv gauh camv nzuih la'guaih ceng nyei mienh. Tov Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, haaix dauh za'gengh ziepc zuoqv nyei mingh gorngv-hemx gorngv-njaaux, meih zoux nyei eix leiz naaic maiv zuqc maiv horpc. Beiv hnangv domh mienh diex maac haiz fu'jueiv maaih naaiv nyungc sic aqv. Liuz aeqv, oix zuqc za'gengh dorh ninh mbuo daaih gorngv horpc mingh, weic zuqc ninh mbuo ganh maiv haih gorngv horpc aqv. Ndau wuov nyei m'meix caux ndau wuov m'naaic maiv haih zoux horpc aqv. Aeqv, dorh ndau mbuo i muoz nyei jauv-louc mingh guaix ngopv bun m'faam, aeqv, hoic m'faam kouv gau, mungh mungh longh longh nyei zipv ninh mbuo i dauh dorc nyei sic daaih ndaam daaih nyiex. Ninh maiv haih ndau wuov tengx ninh mbuo bun dunx aqv. Domh mienh diex maac hiuv liuz maiv dungx sekv-sekv nyei guon jienv nzuih, guon jienv m'normh yiem, oix zuqc tengx ninh mbuo gorngv horpc. Maaih deix domh mienh hiuv nyei, domh mienh yaac maiv zoux yietc nyungc. Hnangv mbuo buatc yiem Ging-Sou, ndau wuov mbuo maiv ziangh hoc gorngv muonc lorqc. Yiem loz Ging-Sou maaih ziex dauh, mbuo buatc ndau wuov domh mienh hnamv fu'jueiv mv fih hnangv. Fu'jueiv maaih sic daaih domh mienh yaac mv gunv mv guaix, mv gunv mv guen taux camv gau. Aeqv, hmuangv doic domh mienh diex maac da'yietv oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei dorh mbuo nyei fu'jueiv. Da'nyeic daaih se gorngv ninh mbuo ganh maaih la'nyauv nyei sic gorngv maiv horpc, domh mienh diex maac maiv dungx zoux m'normh ndung, maiv dungx zorqv ndau wuov forv daaih forv jienv ganh nyei nzuih. Oix zuqc longc ziangh hoc horpc daaih tengx jienv ninh mbuo fu'jueiv gorngv horpc. Weic zuqc mbuo Ging-Sou gorngv mbuo gorngv-hemx gorngv-njaaux nyei naaic benx ndie zorc mienh, benx ndie laanh zorc laanh. Liuz aeqv, nqa'haav duqv mienh, duqv hmuangv doic, duqv fu'jueiv zorc longx gauh longx jiex. Dongh wuov la'guaih mingh ndau wuov nyei ceng mienh, la'guaih mingh ndau wuov gorngv orn hnyouv nyei waac deix baav hnangv, hnangv nor naaic mv tengx. Za'gengh ziepc zuoqv nyei gorngv cuotv daaih. Lewi 19 zaang 17 taux 18 yiemc yaac hnangv nor mbuox mbuo gorngv taux ndau wuov nyei, mbuo oix zuqc maaih hnyouv njaaux ceix mienh, tengx mienh gorngv horpc zoux horpc. Maiv dungx yiem hnyouv nzorng meih nyei gorx-youz fai nzorng meih nyei muoz-doic. Mbuo ih jaax hnoi dongh hmuangv doic ndortv zuqc faam-gorqv zuonx fai maaih faam-gorqv zuonx nyei eix leiz fiem-fingx nyei hmuangv doic, naaic ninh maiv wangc siangx mi'aqv. Mv baac yiem hnyouv maiv wangc siangx, yiem beih aeqv, mbuo za'naaic la'guaih funx gorngv longx nyei lorqc, mv benx hnyouv lorqc, ninh mbuo i muoz horpc nyei, mbuo i muoz horpc nyei, yietc zungv horpc nyei. Mv baac zien-zien maiv horpc. Yiem ga'nyiec beih naaic mbuo zorqv lui-houx daaih zorng jienv, zuqv jienv, beu jienv, gu'nyuoz liemh mv horpc, gu'nyuoz liemh maiv cing-nzengc, gu'nyuoz liemh maiv longx mun, mv baac ganh dauh mv hiuv, ganh dauh mv buatc, aengx mbuo zorqv lui-houx buang jienv ga'nyiec maengc. Maiv dungx la'guaih hnangv nor zoux. Mbuo mangc Ging-Sou, Lewi 19 zaang 17 taux 18 yiemc, maiv dungx yiem hnyouv nzorng meih nyei gorx-youz, muoz-doic, cien-ceqv, domh mienh diex maac. Zungv oix zuqc mingh kuinx ninh weic bun ganh maiv zuqc caux ninh ndaam zuiz ni. Meih nyei gorx, meih nyei dorc, meih nyei muoc, meih nyei nauz, meih nyei nziex, meih nyei dorn, meih nyei sieqv, meih nyei die, meih nyei maa, meih nyei juoh, meih nyei baeqv, haaix dauh caux meih maiv horpc, oix zuqc mingh kuinx ninh weic bun ganh maiv zuqc caux ninh ndaam zuiz. Se gorngv meih hiuv duqv meih mv zoux, meih ndaam jienv zuiz. Aeqv, hoic jienv ninh, ndau wuov nyei ninh mv hiuv nor, ndau wuov nyei se daaih mv hiuv aqv. Se gorngv ninh hiuv duqv yaac mv caux meih zoux longx nor, i dauh zungv ndaam jienv zuiz. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx la'nyauv nyei sic naaic zungv gaux aqv, hniev gaux haic aqv. Liuz aengx zorqv mv deix zuiz daaih ndaam jienv, zorqv mv deix sic daaih nyiex jienv, zorqv mv deix sic daaih hlorpv jienv, uv, gengh kouv haic. Hnangv naaic, Lewi 19 zaang 17 yiemc mbuox mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, aengx borqv jienv 18 yiemc. Maiv dungx jaauv siouh fai nipc win ganh nyei gorx-youz. Maiv dungx jaauv siouh fai nipc win bun meih nyei muoz-doic cien-ceqv, meih nyei fu'jueiv, meih nyei domh mienh. Maaih deix hmuangv doic, houv, ih jaax hnoi gengh la'nyauv gau maiv fungc aqv. Gengh la'nyauv gau mv fungc aqv. Aengx borqv jienv mingh liuz dangh yie bun deix nyungc zeiv mbuo. Zungv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Gorngv haic ndo wuov nyei, yie oix gorngv deix nyungc zeiv bun taux mbuo muangx nyei mienh, mbuo ganh mienh. Maiv gorngv janx aqv, janx aqv camv gau maiv fungc aqv, janx naaic gengh camv gau maiv lamh dorngx gorngv aqv. Hmuangv doic ndo wuov nyei nzaeng jaax, janx ninh mbuo dorh daaih bun mangc. Hmuangv doic nzaeng jaax yiem haaix norm qangx camv jiex yiem Meiv Guoqv deic-bung. Hmuangv doic nzaeng jaax, domh mienh fu'jueiv muoz-doic gapv doic nzaeng jaax camv jiex se da'yietv yiem gapv huon hnoi fai ndo wuov nyei cing-jaa hnoi. Cing-jaa hnoi naaic maaih mienh, maaih cien maaih ceqv muoz-doic a'nziaauc doic ziex bung ziex yiemc yiem ziex norm dorngx nyei daaih gapv zunv. Liuz wuov, wuov nzunc naaiv maaih dorngx maiv horpc hnyouv nor, aav dangh ndo wuov mbenc jienv cing-jaa ndaamv-dieh nyei dorngx ndo wuov nzaeng cuotv daaih nzaeng mbaix dieh mbaix dangx nyei zoux cuotv la'nyauv nyei sic. Da'yietv kang se yiem ndo wuov mbenc cing-jaa nyei hnoi fai ndo wuov gitv huon hnoi. Da'nyeic, yiem mienh ndo wuov nyei fungx sei hnoi, dongh wuov domh mienh diex maac daic fai hmuangv doic daic liuz wuov mbuo fungx sei nyei hnoi wuov, janx naaic maaih ndo wuov fin-nzaeng camv jiex yiem mv norm qangx. Domh mienh caux fu'jueiv ndo wuov maaih dorngx maiv horpc doic nzaeng, mv baac gauh camv fu'jueiv caux fu'jueiv i muoz buo muoz muoz-doic nzaeng domh mienh nyei siou-setv, nzaeng domh mienh nyei zinh nyaanh, nzaeng domh mienh nyei cie, nzaeng domh mienh nyei longx nyei ga'naaiv, nzaeng duqv hngongx gau, nzaeng maaih deix nzaeng cuotv benx sic daaih baeng faaux ninh mbuo domh sic dorngh mingh bun hungh jaa paaiv. Naaiv se benx janx. Nzunc gorngv taux mbuo mienh, mbuo mienh yiem ganh norm guoqv se m'nziex mbuo mv zuqc ndo wuov, mv maaih mv norm za'eix, mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, se gorngv meih oix longc domh mienh nyei ndo wuov nyei beu maengc nyaanh, meih longc domh mienh nyei beu maengc nyaanh taux ninh mbuo guei seix nyei ziangh hoc nor, meih oix duqv naaiv beu maengc gorn jaauv nyaanh fai bun nyaanh nzuonx camv-camv nyei, fai mbuo heuc ประกันภัย fai mbuo heuc life insurance, Meiv Guoqv nyei waac. Beu maengc nyaanh naaiv maaih deix fu'jueiv ninh mbuo maaiz ziangx domh mienh nyei beu maengc nyaanh. Liuz haaix zanc domh mienh nzuonx seix nor, ndo wuov beu maengc nyei gorn wuov bun nyaanh fu'jueiv. Fai maaih deix ndo wuov domh mienh zoux gong, zoux gong daaih liuz aeqv, ninh mbuo ziangh seix nyei siou, siou nyei nyaanh naaic camv. Liuz setv mueiz daaih aqv, maaih deix domh mienh a'hneiv haaix dauh fu'jueiv nor, ninh mbuo paaiv gorngv ndo wuov nyei mv dauh duqv gauh camv, mv dauh duqv 50 gouv, mv dauh duqv 20 gouv, mv dauh duqv 10 gouv, mv dauh duqv biaa gouv, mv dauh duqv mbu'ziex gouv. Naaiv maaih deix domh mienh ninh mbuo hnangv nor bun paaiv ziangx. Yietc zungv ninh mbuo nyei zinh nyaanh taux ninh mbuo guei seix nyei ziangh hoc nor, haaix dauh duqv mbu'ziex, haaix dauh duqv mbu'ziex. Liuz aeqv, taux naaiv norm hnoi gapv doic daaih fungx maa nyei sei fai fungx die nyei sei njiec ndau aqv. Liuz aeqv, hnyouv maiv buangv, hnyouv maiv a'hneiv aqv, dorh mv deix zinh nyaanh daaih nzaeng aqv. Nzaeng gau, maaih deix janx-daic za'naaic guangc jienv wuov hnangv ndo wuov nyei ziangh hnoi ziangh aanx nyei mv maiv duqv qangx ndo wuov maiv haih duqv fungx njiec ndau. Maaih deix zorqv domh mienh diex maac biopv jienv liuz aeqv, muoz-doic nzaeng cuotv sic daaih benx win benx wangv. Mbuo ganh mienh mv gorngv mbuox, weic domh mienh nyei siou-setv zinh nyaanh paaiv daaih maiv horpc doic liuz, muoz-doic, meih maiv nyiemc yie, maiv nyiemc meih aqv. Ninh mbuo qiex jiez daaih za'naaic ndo wuov nyei, hnangv naaic nor, meih duqv die nyei nyaanh fai maa nyei nyaanh gauh camv deix yie, yie duqv gauh zoqc deix meih. Liuz meih duqv leiz gauh camv mi'aqv. Hnangv naaic yie naaiv mingh hingv aeqv, meih mv dungx nyiemc yie, yie yaac maiv nyiemc meih aqv. Yie daic meih yaac mv dungx daaih mangc yie, meih daic yie yaac mv mingh mangc meih, yie yaac mv biopv meih. Za'gengh taux ziangh hoc ga'kengv aqv, maaih deix guei seix nzuonx seix muoz-doic yiem fatv gau. Mv zeiz gorngv go fatv gau mv baac yie mv mingh mangc meih. Yie daaih caux meih gorngv dangx waac mi'aqv. Meih caux yie gorngv dangx waac mi'aqv. Wow, gengh mv zeiz hungh hec. mbuo ih jaax hnoi naaiv. Yie gorngv yie njaaux nyei jauv se tov mbuox mienh muoz gorngv mv zeiz la'guaih zueiz jienv ndau la'guaih hnamv cuotv daaih nyei waac gorngv cuotv daaih. Maaih benx cuotv daaih nyei nyungc zeiv mi'aqv, maaih benx cuotv daaih nyei jauv-louc liuz dorh daaih longc njaaux mbuo, bun mbuo Giduc mienh haih simv haih fingv duqv mv deix jauv. Nor yie dorh mbuo mangc taux haaix dauh benx domh mienh, haaix dauh benx ndau wuov fu'jueiv. Maaih deix benx ndau wuov nyei jienv domh mienh mv baac maiv maaih yietc nyeic njaaux fu'jueiv. Liuz zuov taux domh mienh guei seix mienh zoux bun fu'jueiv la'nyauv, fu'jueiv lunc, fu'jueiv nzaeng naaiv nzaeng wuov, nzaeng wuov nyungc nzaeng wuov nyungc. Se gorngv ziangh seix diex maac maaih yietv maaih nyeic nyei mbuox fu'jueiv dorh ninh mbuo maaih haaix nyungc juangc jienv longc, maaih haaix nyungc bun nqoi baengh nyei fih ndongc fih hnangv nyei nor, mbuo haih tengx ninh mbuo simv cuotv ziex nyungc la'nyauv nyei sic. Ndau wuov weic njaaux nyei jauv nor, ndau wuov nyei gorx-kaeqv yie bangc naaiv gorngv mbuox yietc zungv weic zuqc maaih ziex nyungc yie mv zuqc bingx. Se gorngv yie zoux nyei jauv maaih lamh longc haih tengx duqv nor, mienh muoz-doic gunv dorh mingh longc. Mv baac tengx duqv mbuo nor mv zuqc, naaiv mv zeiz gorngv benx leiz gorngv mbuo zuqc dorh mingh longc. Yie mbuo i hmuangv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih fuqv duqv i muoz dorn buo muoz sieqv. Liuz yie fiev nyei leiz bun taux yie nyei fu'jueiv, taux yie guei seix fai yie mbuo i hmuangv guei seix nor, fu'jueiv dorn fai sieqv, ninh mbuo duqv domh mienh nyei fuqv-buonc fih ndongc. Yietc dauh 20 gouv, 20 gouv weic zuqc maaih biaa muoz nor, 20, 20, 20, 20, 20 naaic ninh benx 100 mi'aqv. Taux yie mbuo guei seix nyei ziangh hoc yie mbuo ndau wuov zengc njiec nyei ndau wuov norm baav zinh fai ndau wuov mbaatv baav nyaanh fai, fai maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh naaic, mv bun ninh mbuo nzaeng. Mv haaix dauh horpc zuqc duqv gauh camv, mv maaih haaix dauh horpc zuqc duqv gauh zoqc. Biaa muoz naaic zungv duqv fih ndongc nyei. Liuz aeqv, ndau wuov nyei yie mbuo yaac njaaux ninh mbuo ndaangc yie mbuo oix cuotv guoqv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie yaac mbuox ninh mbuo gorngv yie mbuo nyei sou-gorn yiem naaiv oc. Se gorngv yie mbuo cuotv guoqv mingh zoux gong, maaih haaix nyungc sic benx cuotv, meih nyei maa caux yie mv maaih maengc nzuonx Meiv Guoqv deic-bung nor, meih mbuo hnangv haaix nor liuc leiz yie mbuo nyei jauv-louc, yie zorqv mv deix jauv-louc benx ziangx bun jienv ninh mbuo. Liuz nqa'haav hingv tengx ninh mbuo simv cuotv la'nyauv nyei jauv. Mv baac m'nziex mv zeiz dauh dauh ndau wuov domh mienh haih hnamv taux mv deix jauv. Dongh ih zanc muangx jienv yie gorngv nyei waac nyei domh mienh, maaih deix mbuo gox fai, maaih deix benx ong benx gux fai, ong aac gux aac, meih mbuo oix zuqc mbenc mv deix jauv. Oix zuqc mbuox ziangx meih mbuo nyei fu'jueiv guaav fun maaih haaix nyungc waac mbuo oix ndau wuov juix njiec bun fu'jueiv fai guaav fun, m'nziex ih zanc meih mbuo haiz maiv oix gorngv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic nyei jauv naaic mbuo mv zuqc gamh nziex niaa. Maiv zuqc gamh nziex. Daic nyei jauv naaic ndau wuov nyei, mv zeiz bun mbuo yietc liuz leih doic bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz yietc liuz leih doic. Mbuo ndau wuov maaih dauh nzuonx ndaangc, maaih dauh mingh ndaangc, maaih dauh nqa'haav deix hnangv, mingh nziouv deix zaih deix hnangv. Maiv zuqc gamh nziex taux daic nyei jauv. Liuz aqv, mbenc yietc nyeic sung nyei sung-laamz nyei bun mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv maaih hnyouv oix juix njiec bun guaav fun yaac oix zuqc bun yietc zungv duqv bieqc hnyouv hiuv mingh. Naaiv mbuo mangc taux mv deix fangx zeiv naaiv, haaix dauh zoux die, haaix dauh zoux maa. Mbuo mangc ndau wuov nyei zaaix bung, ndau wuov nyei domh mienh zorqv ninh mbuo ganh daaih wuonx jienv yiem biauv gu'nyuoz. Domh mienh za'naaic bun fu'jueiv maaih lingc gunv nzengc wuov biauv mienh, dorh fu'jueiv nauz, fu'jueiv kaatv, fu'jueiv oix zoux haaix nyungc, fu'jueiv nqoi nzuih nor domh mienh zoux, fu'jueiv nqoi nzuih nor domh mienh liemh ndau wuov nyei mv bungx laangc zoux. Fu'jueiv gorngv haaix nyungc domh mienh oix zuqc muangx. Ih jaax hnoi maaih camv aqv. Nziex mv zeiz yiem ndau wuov norm-norm guoqv, yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mv zeiz gorngv taux dauh dauh mienh, mv zeiz gorngv taux norm hmuangv doic, mv baac maaih hmuangv doic hnangv nor, die maa maiv hiuv janx waac, die maa maiv hiuv ndau mbuo janx nyei leiz, ziex nyungc fai ong-gux oix zuqc bangc fu'jueiv, bangc guaav fun, tengx douc waac, tengx faan waac, tengx ndau wuov nyei faan nzaangc bun, tengx dorh jiex naaiv jiex wuov nyei domh mienh ganh maiv haih koi cie jiex mingh jiex daaih yaac mv mbienc, fai ong-gux maaih ziex nyungc mv mbienc daaih. Za'naaic fu'jueiv fai guaav fun benx ziouv gunv wuov norm hmuangv doic mi'aqv. Maaih ziex norm hmuangv doic o gengh korv-lienh haic. Ndau wuov nyei caux ninh mbuo jiu tong gorngv taux oix dingc haaix nyungc nor, ninh mbuo gorngv, se gorngv nyei fu'jueiv mv nqoi nzuih nor, yie ga'nziex mv zoux. Se gorngv ndau wuov nyei gu'nguaaz fun mv dorh yie mbuo nor, yie mbuo maiv haih zoux, yie mbuo maiv haih mingh. Haih mingh nyei, ganh dauh haih tengx dorh duqv nyei, mv baac gu'nguaaz fun mv bun nor maiv haih duqv, fai nyei dorn mv bun nor mv duqv, fai nyei sieqv mv bun nor mv duqv. Aeqv, zanc naaic bun tiuv muoc ndongx, domh mienh caux fu'jueiv zanc naaic tiuv muoc ndongx, tiuv heh daapc. Ndau wuov nyei domh mienh maaih deix mv maaih yietc nyeic, mv maaih jaa daaux nyei domh mienh. Zanc naaic ndau wuov nyei benx fu'jueiv nyei bou daaih aeqv, maiv haih njaaux fu'jueiv liuz aeqv, zuov jienv mangc haaix zanc fu'jueiv ndau wuov nyei zoux dorngc fai, haaix zanc fu'jueiv ndau maiv muangx waac fai, aeqv, domh mienh diex maac hnangv deix ndau wuov fangx zeiv nor, kungx nzauh heix nzauh heix nzauh heix nzauh heix nzauh heix nzauh heix, aeqv, maiv haih tengx ninh mbuo tiuv haaix nyungc, maiv haih tengx ninh mbuo maaih yietc nyeic, zorqv mbuo nyei nzauh heix daaih zanc naaic benx sic hlo gau, ndau wuov nyei nyauv jienv fu'jueiv. Fu'jueiv oix mingh dangh haaix yaac domh mienh diex maac nzauh heix nzauh heix nzauh heix daaih, nzauh heix gau zanc naaic ndau wuov zorqv mbuo ganh zanc naaic maaih benx zorqv mbuo ganh zoux zuiz mi'aqv. Zanc naaic benx ndau wuov maiv henh nyei mienh mi'aqv. Zanc naaic maiv kungx nyei mienh mi'aqv. Haaix zanc naaic kungx nzauh camv jiex ndaangc hnangv, liemh maiv qangx duqv zoux haaix nyungc, maiv qangx duqv hitv kuonx. Aengx maaih fangx zeiv hnangv nor, mienh muoz-doic mangc, mangc naaiv fangx zeiv. Maaih deix domh mienh maiv kangv benx domh mienh, aengx daaux nzuonx benx fu'jueiv daaih bun mbuo nyei fu'jueiv goux mbuo. Maaih ziex nyungc hnangv nor, eix leiz fiem-fingx hnangv nor, horpc zuqc die maa, horpc zuqc benx domh mienh aqv, horpc zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei njaaux dorh fu'jueiv dorh hmuangv doic aqv. Yaac maiv zoux, ndorm zinh nziouv hmuangx nanv jienv diuh gorngc hopv, nanv jienv ndau wuov nyei in-mbiaatc buov, nanv jienv in buov, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei daaih hoic fu'jueiv oix zuqc mingh zoux gong bietv zinh bietv nyaanh daaih ndau wuov nyei maaiz in bun die buov, maaiz diuv bun die hopv. Se gorngv die maiv duqv diuv hopv, maiv duqv in buov, qiex jiez daaih biauv mborqv waaic nzengc, ndau wuov dorh maa daaih fiuv ga'qiex daaih zorqv fu'jueiv daaih zanc naaic benx ndau wuov nyei domh mienh oix zuqc liuc leiz wuov norm hmuangv doic. Ih jaax hnoi mbuo maaih hmuangv doic hnangv nor. Mangc taux ndau wuov fangx zeiv, se gorngv meih benx domh mienh, meih daaux nzuonx daaih bun fu'jueiv oix zuqc hlorpv meih, oix zuqc goux meih, oix zuqc dorh meih, mv zeiz weic meih waaic fangx. Se gorngv domh mienh waaic fangx, ndau wuov buonv-sin cin zaangc waaic fangx deix, horpc nyei lorqc. Fu'jueiv daaih oix zuqc ziux goux domh mienh aqv, oix zuqc tengx domh mienh aqv, weic zuqc domh mienh ganh maiv haih tengx ninh mbuo ganh. Mv baac naaiv benx haih tengx ganh nyei domh mienh, henv wangc siangx nyei, zoux ga'naaiv hngongx sic, bun ziex nyungc daaih ndoh jienv mbuo, za'naaic zorqv mbuo zoux nyanv mingh, nyanv mbuo nyei sienx fim, nyanv mbuo nyei banh zeic, nyanv mbuo nyei cong-mengh, aengx daaux nzuonx daaih zorqv fu'jueiv, aapv fu'jueiv benx domh mienh daaih tengx mbuo. Yie korv-lienh gau, ih jaax hnoi maaih deix fu'jueiv lunx gau, aapv mingh zoux gong, aapv mingh zoux gong yiem wuov naaiv, aengx aapv zoux gong yiem biauv. Ndau wuov nyei domh mienh horpc zuqc mbenc nyanc hopv bun fu'jueiv aqv. Za'naaic buov gau in, ndau wuov nyei buov gau, ndau wuov hopv gau diuv, za'naaic benx ga'naaiv waaic mingh, qaqv zunc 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 fu'jueiv lunx gau mv baac oix zuqc mingh zouv nyanc zouv hopv bun ninh mbuo ganh, aengx daaux nzuonx naaic zouv nyanc zouv hopv bun domh mienh. Ih jaax hnoi gengh maaih ziex nyungc nyauv haic, lunc haic nyei sic yiem mv norm lungh ndiev, zoux bun domh mienh caux fu'jueiv za'naaic tiuv hangh dauh tiuv hatc maaz. Die maa domh da'gangx nyei yiem, fu'jueiv za'naaic souv zaqc daaih, benx hungh diex, benx hungh maac yiem wuov norm biauv. Domh mienh diex maac za'naaic benx ninh mbuo nyei bou. Maaih camv gau ih jaax hnoi, maa caux die za'naaic benx fu'jueiv nyei faix nyei ziangh hoc dorh ninh mbuo hlo daaih liuz, maaih ziex nyungc bun fu'jueiv gunv nzengc. Maa caux die za'naaic domh da'gangx nyei yiem, bun fu'jueiv souv zaqc, za'naaic benx hungh benx ziouv gunv wuov norm hmuangv doic. Domh mienh benx, domh mienh horpc zuqc benx hiuv duqv jauv liuz aeqv, mingh ndaangc dorh jauv caux maaih kuv nyungc zeiv bun fu'jueiv zuotc. Yiem naaiv yie dorh mbuo, bun mbuo mangc norm fangx. Mbuo mangc norm fangx jai-nyeiz. Jai-nyeiz mingh ndaangc, jai-dorn gan jienv mingh. Maiv gunv mbuo zorqv norm ndau wuov domh jaangv nyei jaux daaih bun jai buoqc zunx, Se gorngv mbuo zorqv domh jangv nyei jaux daaih bun jai buoqc zunc mingh nor, domh jangv dorn yaac oix zuqc ei jienv jai nyei maa nyei nyungc zeiv zoux. Weic zuqc ndau wuov nyei, ninh faix nyei ziangh hoc ninh maiv haih, maiv maaih banh zeic naaic, ninh daaih oix zuqc zuotc ninh nyei domh mienh. Meih nyei fu'jueiv yaac fih hnangv nyei, maiv gunv dorn fai sieqv, maiv gunv ninh mbuo benx haaix yiemc mienh, m'nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv, buonv-sin wangc siangx nyei jauv, ninh mbuo qiemx zuqc maaih kuv nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Jai-dorn oix zuqc zuotc yiem jai-maac. Benx domh mienh nyei mienh benx jai-maac, oix zuqc maaih kuv nyungc zeiv nyei yietc nyeic caux bouc dorh mbuo nyei fu'jueiv. Maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih hinc mv benx nyei jauv haih zoux hoic zuqc mbuo nyei fu'jueiv, dongh haih zoux bun ninh mbuo mv maaih bouc dorh ninh mbuo ganh. Yietc nyungc se domh mienh haih hinc maiv horpc nyei jauv se maiv gunv ziangh hoc. Hinc maiv benx nyei nyungc zeiv yietc nyungc se maiv gunv ziangh hoc, mingh haaix zoux haaix nyungc yaac ndau wuov nyei kungx zaih hnangv, maiv longc jienv taux ziangh hoc nyei jauv. Se gorngv domh mienh diex maac zoux haaix nyungc yaac zaih, zoux haaix nyungc yaac ngaih, maiv guen maiv goux nyei, oix mingh aeqv mingh, mv mingh yaac baac, mingh haaix yaac zaih, mingh zoux leiz-baaix yaac zaih, ndau wuov nyei mingh zoux gong yaac zaih. Taux ndau wuov ziangh hoc oix zuqc mbenc fu'jueiv, mbenc hmuangv doic mingh zoux gong aqv, mv baac daaih corc zei ndau wuov nyei mv guen mv goux nyei. Hnangv nor zoux bun fu'jueiv yaac zaih, weic zuqc domh mienh maiv gunv ziangh hoc. Naaiv benx yietc nyungc ndau wuov nyungc zeiv taux domh mienh oix zuqc zoux bun fu'jueiv zuotc. Jiex mingh maiv jien sin liuc leiz gong-bou, lueic nyei jauv, naaiv benx waaic nyei nyungc zeiv bun ndau wuov fu'jueiv buatc. Se gorngv fu'jueiv buatc domh mienh lueic, mv zorqv banh zeic, mv zoux banh zeic liuz, mbuo maiv haih aapv ninh mbuo, mbuo maiv haih kuinx ninh mbuo, mbuo maiv haih heuc ninh mbuo zoux banh zeic, weic zuqc mbuo ganh mbuo mv zoux banh zeic. Aeqv, kungx caux jienv doic mingh saau laangz, kungx caux jienv doic jiex naaiv hopv diuv jiex wuov nziaauc jiex wuov nziaauc, gorngv waac yaac maiv nzang maiv nziepv, gorngv waac maiv cing maiv coqv nyei, gorngv daaih yaac mv maaih yietv maiv nyeic nyei, zoux bun fu'jueiv nyaiv mbuo. Ih jaax hnoi, o, gorx-kaeqv maaih deix fu'jueiv nyaiv haic domh mienh zoux nyei sic. Maaih ziex dauh fu'jueiv nyaiv gau nyei die zoux nyei sic, nyaiv gau nyei maa zoux nyei sic. Se gorngv buatc die buatc maa cuotv biauv mingh, mingh wuov naaiv nor, fu'jueiv yiem biauv nyaiv haic loh, dangh nyei die cuotv naaiv mingh zoux nyei sic naaic, zoux bun yie mbuo fu'jueiv nyaiv haic. Hnangv nor haih ndaam-dorng duqv. Mingh taux cuotv laangz mingh, cuotv biauv mingh, bieqc laangz mingh, zoux nyei sic, gorngv nyei waac zoux bun fu'jueiv nyaiv gau. Ninh mbuo maaih deix naaic zungv haiz maiv oix feix duqv, gorngv haih duqv nor ninh mbuo zungv maiv oix nyiemc benx wuov dauh die fai wuov dauh maa nyei fu'jueiv. Waaic nyei nyungc zeiv fai mv benx nyei nyungc zeiv maiv gunv sic, maiv gunv sic. Ndau wuov nyei, da'yietv nyungc maiv gunv ziangh hoc, da'nyeic maiv jienv sin liuc leiz gong-bou, lueic, da'faam maiv gunv sic. Maaih haaix nyungc benx cuotv horpc zuqc liuc leiz aqv? Horpc zuqc ndau wuov nyei liangx-ndeic taux, horpc zuqc ndau wuov gaanv jienv mingh liuc leiz zoux aqv. Maiv zoux, maiv guen, maiv goux nyei, gauh camv se die wuov dauh guangc bun maa ganh mingh zoux, guangc bun maa ganh dorh jienv fu'jueiv mingh liuc leiz, aeqv, die kauv jienv buoz zauc yiem, maiv gunv gong-bou. Maaih deix maiv maaih gapv-jaaix, gauh camv nyei hmuangv doic maiv maaih gapv-jaaix. Mbuo mienh waac gorngv mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux hnangv. Ndau wuov yie ganh mv zuqc zoux haaix nyungc lengc jeiv aqv. Buatc mienh zoux haaix nyungc yie gan jienv mienh zoux, mienh mv zoux yie yaac mv zoux aqv. Hnangv naaic maiv maaih gapv-jaaix nyei mienh se mv maaih bouc nyei mienh, kungx mingh guen taux mienh nyei sic. Maaih deix domh mienh naaic, ndau wuov kungx mingh guen taux ganh dauh nyei sic hnangv. Mbuo nyei naaic mbuo mv guen, mbuo mv gunv taux. Ganh dauh maaih haaix nyungc nor, mbuo nyei m'normh laic gau, haiz maiv duqv, haiz liuz gaanv jienv tiux mingh mangc, gaanv jienv tiux mingh tengx, gaanv jienv ndau wuov nyei mingh maaih buonc tengx jienv ndau wuov liuc leiz fai mingh hoqc hiuv fai mingh zoux fai mingh juangc benx guanh. Mv baac mbuo ganh nyei buonc mbuo maiv guen maiv sic nyei, kungx mingh guen taux mienh nyei sic. Maaih deix cui maiv horpc nyei ga'qiex, cui maiv horpc nyei ga'qiex nouz mienh, butv qiex, nzorng mienh, oix mingh jaauv win la'haic. Mv deix naaiv benx waaic nyei ga'qiex. Tin-Hungh bun mbuo maaih ga'qiex longx gau. Se gorngv mbuo longc duqv horpc ga'qiex nor, mbuo zorqv ga'qiex zoux banh zeic daaih ceix mbuo ganh, ceix mbuo nyei hmuangv doic, zoux cuotv ziex nyungc. Mv baac se gorngv mbuo longc dorngc ga'qiex nor, mbuo dorh mbuo nyei ga'qiex mingh zoux waaic mbuo ganh, aengx zoux waaic ganh dauh. Maiv horpc fai waaic nyei nyungc zeiv se maaih im nyei hnyouv. Maaih im nyei hnyouv maiv guangc zuiz bun mienh. Mienh, mbuo ganh mbuo yaac haih zoux dorngc mienh nyei, mbuo oix mienh guangc zuiz bun mbuo nyei, mv baac mbuo ganh mbuo maiv haih guangc zuiz bun mienh. Mienh zoux deix dien hnyouv dorngc, cou deix ndau wuov nyei, muonc deix, mbuo haih jiex duqv nyei, mv baac ninh gengh se zipv duqv hniev gau, zipv daaih liuz maiv kangv guangc zuiz. Mv deix naaiv benx waaic nyei nyungc zeiv bun fu'jueiv zuotc. Hnangv naaic yie hnamv daaih ndau wuov gorx-kaeqv mbuo mangc taux mbuo naaiv ndaangc liuz bieqc wuov norm leiz-baaix yie daaih dorh mbuo mangc taux haih tengx duqv nyei za'eix. Wuov nzunc naaiv yie mbuo, yie aengx hlaau zunv dongh wuov mbuo mangc taux biaa norm nyungc zeiv. Biaa norm nyungc zeiv dongh wuov mbuo baamh mienh nzipc daaih fai zoux guenx fai janx waac gorngv ndau wuov nyei habit. Liuz hnangv haaix nor zoux hoic zuqc mbuo yaac hoic zuqc fu'jueiv. Liuz mbuo mangc dorngh mv deix biaa norm nyungc zeiv mi'aqv. Liuz jiex mingh norm leiz-baaix nor yie oix njaaux mbuo, dorh mbuo taux hnangv haaix nor dingc horpc nyei gapv-jaaix bun taux mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv nor ih muonz naaiv hnamv daaih mbuo mangc mbuo naaiv ndaangc. Ok. Hnangv nor se laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng, buatc fin-saeng gorngv ziex joux waac ziex norm nyungc zeiv naaic, nitv fatv haic yie nyei maengc, yaac hnamv daaih nitv fatv haic mbuo nyei mienh nyei, mienh nyei ndau wuov hmuangv doic fai lorqc. Yie haiz fin-saeng gorngv, fin-saeng, yie hnamv daaih fin-saeng maaih ziex, ih zanc norm ziangh hoc maaih ziex dauh dongh muangx jienv dienx taaih mienh ninh mbuo benx, ih zanc ninh buatc ninh mbuo benx mienh gox mienh. Ninh mbuo benx mienh gox mienh aqv, ninh mbuo hapc zuqc taux ziangh hoc mbenc ndau wuov siou-setv fai bun taux fu'jueiv, bun sieqv fai bun dorn fai ninh mbuo, yiem ninh mbuo jiex seix mingh. Hnangv fin-saeng gorngv maaih norm faam-gorqv nyei zuonx, mv bun faam-gorqv nyei zuonx cuotv nor maah. Nziex-nziex naaiv faam-gorqv nyei zuonx naaic cuotv yiem ndau wuov domh mienh yie jiex seix mingh nor, ninh mbuo deix fu'jueiv nor nzaeng loh, nzunc nor nzaeng ndau fai nzaeng, yie buatc camv nyei, fin-saeng maaih za'gengh maaih camv nyei, maaih ziex buonc mienh za'gengh nor gorngv taux nzaeng ndau yaac dauh oix longc mv norm dorngx, dauh oix longc norm dorngx haaix daaih, maaih lamh dorngx nzaeng nyei. Yie naaiv buatc za'gengh nzaeng, dauh buonc baav hnangv fin-saeng gorngv nor, nzaeng gorngv nqa'haav za'naaic nouz jaax mingh, mv benx muoz-doic mi'aqv. Za'gengh buatc hnangv gorngv nouz za'gengh buatc qiex jiez doic mi'aqv. Weic zuqc domh mienh mv duqv, mv hnangv fin-saeng nor mbenc ziangx oc. Hnangv gorngv 24, 24 fin-saeng maaih biaa dauh fu'jueiv mbenc ziangx nor horpc nyei. Liuz nor se sung hnamv daaih ndau wuov ih muonz nyei, ih muonz fin-saeng njaaux nyei jauv nor, hnamv daaih hmuangv doic nyei jauv nor, hnamv daaih za'gengh ziex dauh muangx naaiv dienx taaih mienh za'gengh horpc zuqc ei jienv zoux. Weic zuqc mbuo hnamv daaih mbuo yiem norm baamh gen maiv lauh, mbuo nor oix zuqc jiex seix. Ninh nor mbuo maaih haaix nyungc mbu'ziex, mbuo zuqc hnangv gorngv mbenc zungh. Mv zeiz nor mbuo fu'jueiv nqa'haav hingv ninh mbuo nzaeng jaax, ninh mborqv jaax, naaiv zoux benx wuov faam-gorqv nyei, benx norm zuonx wuov, fin-saeng gorngv norm zuonx za'gengh ndo, ndo jienv caux, ndo jienv mingh, ndo jienv mingh, hlo jienv mingh, jienv mingh, jang jienv mingh. Ninh nor mienh muoz-doic zungv hnangv daaih lorz aqv, weic zuqc norm zuonx buatc ndo jiex ndaangc, ndo jiex ndaangc haih nzuonx lorz doic za'gengh buatc kouv nyei. Mv baac fin-saeng yie ganh nor yie maaih nduqc dauh dorn hnangv. Yietc baeqv gouv bun ninh. Yaac maiv hiuv bun ninh lorqc, fin-saeng mbuo zoux Tin-Hungh nyei maiv hiuv bun ninh camv. Mv baac daaih bun ninh, bun ninh daaih maaih nduqc dauh dorn hnangv. Se mv nungx hnamv. Yie hnamv daaih maaih, yie naaiv maaih camv dauh nyei orqc, maaih camv dauh nyei. Zuqc hnamv taux deix jauv hnangv gorngv daaih gorngv วัฒนา saeqv deix ninh gorngv zeiz aqv, ninh gorngv zeiz aqv. Gengh horpc zuqc mbenc, mv bun ninh mbuo jiex seix mingh maaih deix zuonx cuotv hlo daaih. Liuz naaiv aengx da'nyeic nyungc naaiv yie buatc fin-saeng gorngv taux hnangv gorngv ndau wuov domh mienh benx fu'jueiv, bun fu'jueiv zoux domh mienh, za'gengh zien fin-saeng, yie mbuo jiu-baang maaih nyungc zeiz zeiz. Yie mbuo jiu-baang naaic, ih zanc yie mbuo jiu-baang maaih deix fu'jueiv faix nor za'gengh, o, zoux hlo gunv nzengc domh mienh nzengc. Domh mienh gamh nziex gorx, se gorngv fu'jueiv yietv nyiemv cuotv qiex mbui nor, domh mienh za'sekv mi'aqv. Domh mienh daaih gamh nziex gorx mv dungx zoux bun fu'jueiv, bun fu'jueiv za'gengh gunv benx domh mienh mi'aqv. Hnangv janx fin-saeng mbuo mangc deix fangx mangc maah, fu'jueiv hopv domh mienh, domh mienh zorqv domh mienh bieqc gu'nyuoz zoh yiem jienv fu'jueiv nyei ga'nyiec mangc. Fu'jueiv gunv zuqc domh mienh. Naaiv buatc fin-saeng gorngv dangh nor fin-saeng hnangv naaic nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaiv haih zuqc fin-saeng, zuqc dauh fin-saeng tipv dien norm dorngx. Yaac yie buatc ndau wuov fin-saeng gorngv taux domh mienh maiv maaih nyungc zeiv bun haih njaaux fu'jueiv yangh duqv horpc. Yaac za'gengh zien gorx, fin-saeng aac, zien gorx. Yie mbuo nyei jiu-baang naaic, norm buonc baav naaic, hnangv naaiv nor mv nangc benx nyungc zeiv benx fu'jueiv aqv. Hnangv gorngv ndau wuov fin-saeng gorngv taux ziangh hoc yie buatc za'gengh zien nyei, weic zuqc ninh mbuo mv njaaux ninh fu'jueiv, mv benx nyungc zeiv benx fu'jueiv, dorh ninh fu'jueiv daaih zoux leiz-baaix. Buonc baav nor cui fun cui fu'jueiv mingh hov, ninh mbuo ganh zungv mingh oc. Meih gunv mingh zoux leiz-baaix maaih mienh njaaux, cui fu'jueiv mingh, heuc fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix. Ninh mbuo ganh nor zueiz jienv haaix biauv, mv oix zoux, mv oix mingh lueic lueic wuov. Yie buatc mv nyungc naaic, hnangv gorngv fu'jueiv maiv nyungc zeiv zuotc nor, nqa'haav ninh mbuo daaih, hlo daaih ninh mbuo daaih mv hnamv jiu-baang yaac mv mingh zoux leiz-baaix aqv. Yietv hlo daaih nor, mv nyungc naaiv yie mbuo Janx-Taiv jiu-baang naaiv za'gengh buatc camv nyei, fin-saeng camv haic. Lunx lunx nyei mv baac naaiv daaih cui ninh mbuo, heuc ninh mbuo, aapv ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix. Domh mienh zungv ganh zungv mingh, mingh yaac aav nyei. Mienh zungv zunh doz, nzunc baav zunh doz duqv yietc ndaam buonc aqv, se daaih mingh zoux leiz-baaix, mingh taux haav mingh zueiz dangh hnangv aengx nzuonx daaih. Fu'jueiv fai fun-faqv fai mv buatc nyungc zeiv duqv buatc duqv gan. Se gorngv domh mienh hnangv fin-saeng gorngv nor, domh mienh za'gengh zoux bun fu'jueiv buatc. Liuz ninh hnamv daaih zungv mv zuqc gorngv aqv, zungv mv zuqc gorngv aqv. Fu'jueiv za'gengh buatc, ninh mbuo ganh hoqc hiuv liuz gorngv, O, yie nyei die mbuo, nyei ong mbuo daaih hnangv nor zoux. Yie mbuo hlo daaih nor, yie mbuo daaih gan jienv diuh jauv yangh zuqc hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv aapv ninh mbuo mingh mbuo ganh mv zoux. Za'gengh zeiz nyei domh mienh zuqc benx nyungc zeiv, za'gengh longx haic aqv. Se laengz zingh fin-saeng. Liuz naaiv, hnangv haaix nor fin-saeng, hnangv nor fin-saeng aengx tipv dienv ndau wuov, gorngv taux hnangv haaix nor gunv fu'jueiv, mv bun fu'jueiv gunv domh mienh. Lengc jeiv nor mbuo, lengc jeiv ndau wuov fin-saeng gorngv mbuox deix ndau wuov ong caux gux, ong caux gux caux ninh fun naaiv gengh se, fin-saeng hnamv gorx fun, fun za'gengh hlo gorx. Domh mienh gorngv nor, domh mienh lorz ong, dangv ong fai lorz gux ninh nor, gux bouh jienv nor daaih, domh mienh haih gorngv zoux bun fun henv. Se tipv deix norm dorngx aqv. Hnangv daaih cingx daaih buangh lorqc. Ninh wuov nyei gorngv nangh nangv nor liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix orqc, bieqc norm leiz-baaix nor mbuo haih ndau wuov gorngv gauh muonc deix. Da'yietv jiez gorn yiem dongh wuov fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, dongh wuov mbuo hungh hec njaaux ninh mbuo. Fu'jueiv hoqc hiuv nyei jauv naaic mv zeiz kungx dongh wuov ninh mbuo hlo benx hoh saeng nyei ziangh hoc. Zien-zien naaiv ndau wuov nyei yie njaaux ndau wuov mienh yaac njaaux nyei horqc saeng camv dauh nyei gorngv mbuox ninh mbuo, meih maaih jienv gu'nguaaz faaux sin nyei ziangh hoc wuov, dongh naaic oix zuqc jiez gorn yiem naaic. Daaih mv baac zuov duqv fu'jueiv yietv cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei m'zing samx mangc domh mienh, ninh mbuo nyei normh muangx domh mienh nyei qiex, ninh mbuo nyei m'zing mangc domh mienh zoux nyei sic naaic, ninh mbuo samx mangc deix. Oix bun fu'jueiv maaih bouc nyei nor, oix zuqc jiez gorn dongh ninh mbuo faix nyei ziangh hoc wuov. Dongh maaih, oix zuqc maaih bouc nyei, oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc ninh mbuo haih zoux duqv, haaix nyungc ninh mbuo mv haih zoux mv duqv. Maiv gunv nyei waac maaih joux gorngv no. Dongh no m'joux waac naaic, no m'joux waac naaic oix zuqc haih longc duqv horpc. Se gorngv meih ndau wuov haaix nyungc no, no, no naaic mv dungx zoux, mv dungx zoux, mv dungx muoqv, mv dungx muoqv, mv dungx hluo, mv dungx hluo. Meih kungx gorngv ndau wuov no, no, no hnangv nor, fu'jueiv mv bieqc hnyouv taux gorngv no, maiv dungx zoux, mv dungx hluo, mv dungx muoqv, mv dungx nyanc naaiv maaih haaix nyungc eix leiz gauh camv mbuo domh mienh mv porv mengh. Maaih bouc oix zuqc gorngv no, maiv haih zoux, maiv haih muoqv, maiv haih longc, maiv haih mingh, mv baac porv mengh mbuox ninh mbuo. Liuz aeqv, jiex mingh nor, domh mienh gengh hnangv jangx yie ziux norm fangx zeiv nor, mbuo gengh oix zuqc benx ndau wuov nyei jai-nyeiz fai jai-maac. Jai-nyeiz caux jai-maac dorh jai-dorn naaic, jai yietv zunc daaih liuz ninh oix zuqc ndau wuov nyei mingh njaaux jai-dorn mingh nyaiv ndau. Mingh nyaiv ndau lorz gaeng nyanc. Liuz aeqv, ninh ndau wuov nyei, ninh maaih ninh qiex, ninh maaih gouv qiex nor, kok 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 deix naaic, bun ninh nyei dorn yietv haiz taux gorngv naaiv maa nyei qiex, maa nyei hnamv nyei qiex, maa beu goux nyei qiex. Liuz aeqv, mv zeiz kungx gorngv hnangv, mbuo mangc jai-nyeiz. Jai-nyeiz naaic ninh dorh dorn mingh lorz nyanc naaic, ninh nyei qiex heuc jienv mingh, Liuz aeqv, ninh nyei zaux naaic biaaih jienv nyaiv nyaiv nyaiv. Ninh yietv nyaiv duqv gaeng daaih, duqv nangh nzung daaih, maa jiex-nyeiz zungv mv nyanc. Jiex-nyeiz yiem wuov heuc jiex-dorn daaih liuz bun jiex-dorn nyanc. Hnangv nor, oix zuqc zuotc jai camv. Se gorngv mbuo haih zuotc duqv jai nor, wuov nyei, da'yietv se maaih longx nyei qiex heuc mbuo nyei fu'jueiv, kuinx mbuo nyei fu'jueiv, njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Mv dungx longc ndau wuov hangh dauh katv katv nauc nauc nyei. Ih jaax hnoi nyei domh mienh aah, maaih haaix nyungc horpc nor, nauc, katv, hemx, ndau wuov zioux ninh mbuo. Zoux bun ninh mbuo mun hnyouv gau. Hnangv naaic ndau wuov nyei, meih maaih nyungc ndongc haaix nyei kuv nyungc zeiv mv baac meih nyei qiex mv yaauc, meih katv, meih hemx, meih zioux ninh, ninh mbuo mv oix nitv fatv meih lorqc. Meih zuqc maa fai die naaic ciouv haic. Ndau wuov zoux bun fu'jueiv kungx oix simv mbuo, simv mbuo. Liuz, jiex mingh aeqv, zorng-mbenc taux lungh duih mbiungc nyei ziangh hoc, jiex-nyeiz yangh jienv ndaatv bun jiex-dorn fapv bieqc ndaatv ndiev mingh torngv jienv, bun jiex-dorn haiz gorngv maa gengh hnamv, die gengh hnamv yie mbuo, beu goux beu torngv yie mbuo. Mv zeiz kungx ndau wuov nyei zunc yie mbuo, zunc yie mbuo, dorh yie mbuo daaih benx zunc nzuih mienh hnangv. Mv baac dongh wuov yie mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, maa caux die yangh jienv ndaatv, nzie jienv ndaatv, mba'hnoi ba'laqc jorm cung jiex-nyeiz bun jiex-dorn bieqc ndau wuov ndaatv ndiev. Duih mbiungc ba'laqc ndau wuov seix haic, juangv haic, namx haic, jiex-nyeiz bun jiex-dorn bieqc ndaatv ndiev. Maaih deix domh mienh mbuo zungv maiv haih zuotc mv duqv jiex-nyeiz nyei nyungc zeiv zoux. Mv baac mbuo zuotc mv duqv camv, zuotc duqv jiex-nyeiz nyei nyungc zeiv zoux nor, zungv jiez gorn longx haic aqv. Zoux nyungc zeiv bun fu'jueiv buatc, bun fu'jueiv zuotc. Liuz njaaux ninh mbuo maaih bouc, haaix nyungc zoux duqv, haaix nyungc zoux mv duqv, haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc mv horpc zuqc zoux naaic, jiez gorn deix ndaangc, jiez gorn deix basic nyei ndaangc daaih liuz, ih hnoi ninh mbuo hlo daaih nor nzunc, mbuo manc-manc njaaux bieqc hnamv nyei jauv, corngh nyei jauv. Mv baac maaih ziex dauh domh mienh liemh deix liangv nyei zungv mv zoux nyei aqv. Se gorngv naaic, haiz longx hnyouv haic. Deix lorqc, ndau wuov, se gorngv jiez gorn liemh ga'sie zungv oix zuqc njaaux, faix-faix oix zuqc njaaux. Weic zuqc yie buatc ndau wuov yie naaiv Taiv deic nyei mienh muoz, maaih ziex norm hmuangv doic, ninh mbuo mv duqv hiuv duqv nduov faix-faix, ninh mbuo mv duqv njaaux duqv mbu'ziex mv hiuv. Yietv hlo daaih nor, buatc ndau wuov fu'jueiv gauh guai domh mienh mi'aqv. Gorngv duqv, gorngv fu'jueiv, gorngv nor domh mienh nzengc suei nzengc aqv. Buatc fu'jueiv za'gengh guai, za'gengh se gorngv gorngv waac la'haaix haaix nor nzaeng, nzaeng haaix nor, mv zeiz gorngv daan kaqv hnangv, nzaeng gorngv waac gauh horpc gauh zuqc nyei jauv nor, fu'jueiv zungv gorngv daaih zungv haih gauh maaih yietv maaih nyeic nyungc domh mienh. Yie hnamv daaih hnangv gorngv fin-saeng gorngv nor benx nyungc zeiv, benx nyungc zeiv ganh zoux, mv zeiz gorngv nzengc baengc gorngv hnangv, mbuo sin zuqc zoux. Yie gengh buatc zien nyei, bun fu'jueiv haih duqv buatc. Mv gorngv mbuo nyei dauh baav, buonc baav, yie buatc jiex nyei ndau wuov buonc baav naaic, mv gorngv ninh mbuo nyei domh mienh buatc hungx nyei, mv baac fu'jueiv guai nyei, mv baac domh mienh mv nangc gorngv hiuv waac camv. Domh mienh zoux nyungc zeiv za'gengh zoux gong, za'gengh mangc hmuangv doic, za'gengh zoux ndeic zoux nyungc zoux. Fu'jueiv guai nyei mv baac tongx nimc domh mienh haic. Fu'jueiv guai nyei za'gengh tongx nimc domh mienh, korv-lienh ninh mbuo domh mienh, tengx ninh mbuo domh mienh, weic zuqc ninh domh mienh maiv hemx maiv gorngv, zoux nyungc zeiv bun fu'jueiv buatc. Fu'jueiv zungv hnamv gau domh mienh, tengx jienv domh mienh, gorngv domh mienh buonc baav naaic buatc domh mienh za'gengh mv duqv kauv hoqc lorqc, mv duqv kauv hoqc, ziangh laamz fai maaih ziangh maengc fai mv hnangv mbu'tong mienh nor, ga'nzangc nziepv mv baac fu'jueiv hnamv fu'jueiv tengx, nduov fu'jueiv za'gengh hnamv Tin-Hungh. Mv buonc mienh yie buatc nduov ninh mbuo za'gengh nduov mv gorngv ninh mbuo haaix nor mv baac ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo mingh zanc-zanc mingh zoux leiz-baaix, zanc-zanc dorh jienv fu'jueiv zoux leiz-baaix, ninh fu'jueiv za'gengh benx haih hoqc hiuv taux norm dorngx yaac dongh ninh domh mienh za'gengh laengz zingh haic. Yie hnamv daaih ziex buonc daaih hnangv naaic nor mbe, ziex buonc hnangv naaic nor mbe. O, hnangv nor se laengz zingh fin-saeng oc. Yaac laengz zingh oc, Qangx Bun Nunv aac. Qangx Bun Nunv gorngv ninh maaih dauh sieqv, yie maaih dauh dorn, ninh gorngv heuc dorn ninh sieqv daaih zoux wangc. Longc hnyouv haic lorqc, za'gengh oix lorqc. Qangx Bun Nunv aac, za'gengh oix. Dangh mbuox oc, meih nyei sieqv nyei fetv heuc hiuv nor, yie mbuox nyei dorn tengx meih jiu tong maah. Longc hnyouv. Ninh nyei dorn, ninh nyei dorn naaiv ga'fatv fatv ziangh duqv a'mangc haic, fai mv ei meih sieqv, yie buatc meih sieqv nzueic nyei. Yaac goix nyei doqc sou henv maaih cong-mengh camv nyei, se laengz zingh oc. Hnangv nor se nqa'haav laai oc, maaih buo buon, Fin-saeng maaih deix haaix nyungc tip fai liuz naaiv mbuo daux gaux liuz naaiv bun, tov fin-saeng bun ziangh hoc fin-saeng nqa'haav laai naaiv. Tov mbuox mienh muoz gorngv ndau wuov nyei, yie gorngv jienv mingh maaih ziex norm dorngx zoux bun ziex dauh haiz, maaih deix haiz hnamv nzuonx, maaih deix haiz zaih maanz mi'aqv. Maaih deix haiz ndau wuov mv duqv zoux mbuo nyei buonc daaih haiz ndau wuov dingc jienv ganh nyei hnyouv fai gox jienv ganh nyei hnyouv. Mv gunv jiex daaih mbuo zoux mv taux nyei, mbuo yaac mv haih da'nqaang mingh zorc mingh tiuv haaix nyungc. Dongh yie njaaux nyei caux gorx-kaeqv yie mbuo juangc jienv taan nyei haaix norm dorngx haiz benx ndie tengx duqv mbuo nor, mbuo jiez gorn ih hnoi mingh mv zaih. Jiez gorn ih hnoi mingh dongh wuov mbuo fu'jueiv hlo nzengc mv baac mbuo haih mingh tengx mbuo nyei guaav fun, fai mbuo haih mingh tengx laangz zaangc mienh, haih tengx mbuo nyei jiu-baang mienh. Tin-Hungh haih longc mbuo yiem ziex norm dorngx, aeqv, gunv bun Tin-Hungh longc meih yiem naaic. Dongh jiex daaih nyei mbuo zoux mv taux mbuo haih mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo, yaac tov Ziouv bun mbuo duqv zipv siang-cong-mengh yiem ih hnoi mingh, yiem naaiv mingh. Tin-Hungh haih longc mbuo mouz laanh mienh yiem ninh nyei gong, yiem ninh nyei guoqv, yiem ziex norm dorngx. Dongh wuov benx jienv diex benx maac wuov deix, za'gengh oix zuqc liuc leiz meih mbuo nyei gong-bou, benx ong benx gux wuov deix, corc maaih ziex nyungc mbuo haih zoux duqv nyei, maaih ziex nyungc mbuo haih hinc bun mbuo nyei guaav fun, maaih ziex nyungc mbuo haih hinc bun mbuo nyei hmuangv doic nyei. Longc jienv jiex se maiv dungx bungx ndortv Ging-Sou njaaux nyei waac. Dorh Ging-Sou njaaux nyei waac daaih ceix meih ganh ndaangc, liuz meih ziouc daaih haih mingh ceix mienh. Se gorngv mbuo mv dorh Ging-Sou nyei waac daaih ceix mbuo nor, mv dungx hnamv mingh ceix mienh, weic zuqc mv zien, meih mv maaih norm kuv nyungc zeiv. Mbuo ganh zipv daaih ndaangc, mbuo ziouc daaih haih bun taux ganh dauh. Se a'hneiv nyei duqv buangh taux mienh muoz mbuo naaiv oc. Ih muonz mbuo nyei ziangh hoc se tov longc njiec mbuo naaiv. Se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Duqv nzutv zunv waac za'gengh haih benx yietc norm waac, za'gengh benx maaih jaax-zinh haic nyei waac mienh mbuo. Mbuo mv haih mingh haaix ndau lorz duqv mv deix waac daaih gorngv bun mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, mbuo ganh oix zuqc zoux hnangv haaix nor, hnangv haaix nor fioux, hnangv haaix nor ceix mbuo ganh nyei hmuangv, mbuo nyei maengc liuz naaiv ceix mbuo nyei hmuangv doic, ceix mbuo nyei fun, ceix mbuo nyei faqv la'haaix ziex dauh. Ceix, mbuo ceix naaiv daaih benx mbuo ganh hmuangv doic za'gengh horpc zuqc ceix haic oc. Se longc Ging-Sou ceix oc. Se laengz zingh fin-saeng nor. Se tov fin-saeng daux gaux weic deix ndau wuov hnamv daaih maaih ziex dauh. Yie buatc naaiv maaih ziex dauh ndau wuov gengh, gorngv gengh zien haic oc, gengh zien haic nor. Ninh gorngv maaih dauh ndau wuov heuc Amanda, ndau wuov za'gengh mangc daaih heuc ndau wuov heuc ga'naaiv nor laeh, yie fiev jienv naaiv nyei yie buatc ninh gorngv, o, ndau wuov Vanessa oc, Vanessa Silopian, ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh nyei die, ninh nyei die yiem ndiev ndie-sai biauv nor, gorngv ndie-sai mv longx nor, mv hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc, mv baac se hiuv gorngv ninh nyei die mv longx nor, heuc daux gaux weic deix nor, daux gaux weic deix. Yaac aengx zanc dauh Amanda Pan oc, laengz zingh ninh gorngv haiz duqv haiz fin-saeng njaaux nyei jauv oc. Se tov Tin-Hungh ceix fuqv fih hnangv nyei. Yaac hnamv daaih maaih ziex dauh ziex norm hmuangv doic ninh mbuo hnangv nor gorngv naaiv, hnamv daaih ninh mbuo mv baac qiemx zuqc qaqv, Tin-Hungh nyei qaqv camv haic. Hnamv daaih maaih ziex dauh za'gengh maaih hnyouv maaih oix hnangv mbuo, hnangv fin-saeng gorngv nor lorqc, mv baac nziex ninh mbuo qaqv mv gaux fai qiemx zuqc Tin-Hungh tengx fai, ninh tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo, ninh mbuo ganh ceix ninh mbuo nyei maengc, tiuv ninh mbuo nyei maengc liuz nor benx nyungc zeiv bun fu'jueiv duqv buatc ganh jienv zoux. Se tov fin-saeng tengx daux gaux norm dorngx. Ninh nor mbuo guon. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haaix zanc diex oc. Yie mbuo gengh benx cong-mengh zoqc nyei mienh, yie mbuo yaac mangc duqv fatv haic nyei mienh, yie mbuo mv haih hnamv go nyei mienh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh maiv nqemh yie mbuo, longc yie mbuo yaac dorh Ziouv nyei waac daaih ceix yie mbuo, daaih fingv yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih longx nyei ziangh hoc jiu tong caux mienh muoz doic juangc jienv taan Ziouv nyei cong-mengh waac weic yie mbuo nyei Giduc mienh nyei ziangh maengc. Ziouv oix yie mbuo Giduc mienh nyei hmuangv doic maaih yietv maaih nyeic nyei ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei mengh, njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, yaac laanh ceix laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun yie mbuo yiem mv norm seix zaangc maaih bouc nyei mienh yiem naaiv norm la'hlopv nyei maaih zuiz nyei baamh gen. Ziouv aac, yie mbuo longc nyei ziangh hoc jiex mbuo naaiv, nzengc mbuo naaiv, mv baac ndaangc yie mbuo oix guon, yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv ziex dauh mienh muoz doic, haiz maaih dauh muoc ndau wuov nyei Vanessa, ninh nyei die maaih baengc yiem ndie-sai biauv, mv gunv maaih haaix nyungc baengc, Ziouv Tin-Hungh hiuv, Ziouv Tin-Hungh buatc, Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mv dauh gorx bun ninh nyei buonv-sin haih wangc siangx, bun ndie-sai haih lorz duqv horpc nyei za'eix, lorz duqv horpc nyei ndie, zorc ninh nyei buonv-sin haih duqv henv daaih oc. Dongh maaih ziex dauh ih zanc caux muangx jienv fai nqa'haav hingv muangx nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih haaix nyungc baengc, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv ninh mbuo nyei jauv, dongh yie mbuo mv haih tengx, mv baac yie mbuo juix yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv maaih waac-dau, Ziouv maaih za'eix bun taux mouz nyungc sic, mouz nyungc baengc. Hnangv naaic yie mbuo bangc meih, kaux meih, jouh meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh camv mienh muoz yietc zungv. Hnangv nqa'haav se mbuo muangx Tin-Hungh liuz se dorh. Ih zanc hnangv naaiv bye bye mienh muoz, bye bye oc, bye bye. Doix buangh jiex mienh muoz. Yiem ndongc haaix nyei gong, yiem yie faaux taux meih, mbong ndongc haaix nyei hnangv, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maaih lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuom bieqc taux njang, tengx meih nyei en zingh, bungx nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Maaih haaix dauh mengh baeqc kei.